Ulôn kadang-kadang meunoe, meunyoe tajak bak ureueng jinoe meunoe, ipeukaru tanyoe di HP, mat sapo-sapo. Jadi peurati, si A mat HP, si B mat HP, si C mat HP. Tiba-tiba HP si C musu, nyoe si A kalon. Padahai kon HP jih musu. Kalon cit. Oh, atrakah, atrakah nyang musu. Jadi, geutanyoe uroe nyoe ka lalo that ngon atra nyan. Lakée meu'ah. Ayah aneuk miet dua boh sapo HP. Péng tan. Mak sapo-sapo HP, lakée meu'ah, nonton 24 jam TikTok, yalah. Nyang gadih-gadih Instagram, Facebook, macam-macam. Lalom nandum. Jak beuet hana lé, lakée meu'ah. Lalom barang ubit nyan. Di aneuk-aneuk muda lakée meu'ah. Poh 12 malam gohlom trok u rumoh. Meunyoe jameun, aneuk muda jameun teungeut lé bak meulasah. Teungeut bak meuseujid, aneuk muda jinoe teungeut bak keudè gob. Bak keudè gob inan, éh lé beudôh, lé nonton, lé HP, cah-cah bah. Meunyoe bak ulôn tuan di daerah-daerah timur ku lakée meu'ah, bah gipah-gipah angén lom, duek gipah angén saboh inan lom. Nak mangat nonton gipah angén. Lakée meu'ah. Nyoe dua roh teuk nyang lihat keu nyan tu, katu-katu tu guna. Mak, deungoe keunoe lôn peugah saboh ayat Allah nyang ka trok uroe nyoe. "Walan tardha 'ankal yahuda walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Yahudi, Nasrani han akan rela kepada ureueng Islam sampoe ureueng Islam ikot agama awaknyan. Lôn tanyong keunoe mak, Israel na pernah ijak u Tambu? Na ijak awak Amerika u Tambu? Na ijak awak Yahudi u Tambu? Hana. Tapi barang ciptaan awaknyan trok keunoe u Tambu. Hana peureulée jak peugah bak awak Tambu. Meunyoe seandai jih ijak keunoe awak Amerika u Tambu ikheun meunoe, "Hai awak Tambu, bék seumayang lé keudeh, nyan tapoh awaknyan. Hai awak Tambu, bék kajak beuet lé. Hai awak Tambu, bék kapatéh keu Nabi Muhammad." Nyan lam uroe nyan tamita parang kakibak lé, tatak saboh-saboh. Tapi Teungku, carông awaknyan. Awaknyan hana ijak keunoe, tapi barang awaknyan iba bak geutanyoe. Neukalon uroe nyoe Teungku, gara-gara HP awaknyan peugöt Teungku, seumbahyang tinggai, jak beuet hana lé, geutanyoe sabe-sabe keudroe-droe teukaru gara-gara HP nyan. Itu artinya sukses apa yang dilakukan oleh kaum Yahudi dan Nasrani Teungku. Maka dipeugah lé Allah, "Walan tardha 'ankal yahuda walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Yahudi, Nasrani hana akan rela kepada geutanyoe sampoe geutanyoe taikot awaknyan. Uroe nyoe Teungku, lakée meu'ah. Buka, buka apa ya? Duek yuk. Pandai sopan kan? Mak ini yuk, kah ya tu. Ha, jinoe tajak bak rumoh geuh, peugah adab. Aneuk-aneuk jinoe koh tu, ilôn guru mak. Nyang paih jinoe guru teungku-teungku beudé sikét-sikét lapong. Nyang bata-bata tatimbak aju. Bata-bata aneuk miet. Nyoe, aneuk patéh sikalon aneuk-aneuk droe. Ulôn ka meusapat inoe, 150, 100 meusapat inoe. Maka jih lôn kalon lakée meu'ah. Teungku Fakhrozi padum na umu droe? Padum? 28. Neukalon, gobnyan 28 umu nyan hi. Nyang ka tuha, tuha mak. Lakée meu'ah gurée. Di gobnyan umu 28 nyan hi. Ilôn neukalon umu 44. Watée lôn duek umu nyan kan hi muda lôn. Karena gobnyan geuseumeubeuet, ikée kuat dakwah aku bilang. Di gobnyan lé geupike keu aneuk droe mupèng geutan. Ilôn kuat dakwah 2 jeuem ateueh, peujuta ka na aku. Di gobnyan inoe pam, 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 keunong deuek lom, hana beutôi meunoe, hana beutôi meudeh, kamoe meunoe, kamoe meudeh. Cit na peugah hana beutôi. Nyan di mak neukalon. Mak yayah awet-awet muda aju-aju. Poh 6 beungoh, poh 6 seupôt sampoe poh 10 malam, aneuk miet ka keunoe. Ka beubaih rumoh. 3 jeuem hana payah ngon aneuk miet. Teungku man tuha jinoe. Lakée meu'ah, Umi, oh, droe Umi. Nyoe Umi beusaba Umi. Ha, di syeuruga nyoe Umi, beusaba. Lakée meu'ah Umi. Umi meunyoe kèe meukutem hali. Umi, meunyoe lôn Umi, meukutem han, tajok geuchik mantong. Geuchik geujak watèe-watèe nyan lagèe peugah, "Terima kasih Umi ka neupeurunoe aneuk-aneuk kamoe." Nyan lagèe peugah. Péng hana geubi, jadi nyan nyang peureulèe peugah. Tapi kon meunan. Nyoe beuna cit ureueng peurunoe, mak, geutanyoe na malakah maséng-maséng. Umi, malakah gobnyan peurunoe aneuk miet cut-cut. Cukup saba gobnyan dikalon. Nah, aneuk miet ubena baleng. Kai mayang lé di, pèk-pèk ulèe, iklik. Ijak Umi pakon, ya. Hana, iya, pèk-pèk ulèe lôn. Lôn hana mayang. Pakon Umi hanjeuet, hanjeuet meu'en pèk-pèk ulèe ngon, hanjeuet meu'en pèk-pèk ulèe ngon. Deungon pieng-pieng nyoe kai klik deh. Kai jak lam pakon ni ka. Hana, ini cok-cok beng lôn. Lôn hana mayang-mayang ni. Kai klik ngon. Teungoh upah-upah inoe ku bèe-bèe, hai maya-maya, hai maya-maya, hai maya-maya. Baik kiri ku. Wow. Wow. Bèe raya kiri inoe. Tika beutôi. Ilôn ka peugah bak mak ku ilôn. Pura ka peugah bak mak. Jadi ikut dengan lôn keurupuk meunan ku. Jipék nyoe keuh ilôn. Jipék nyoe keuh ilôn. Mak, hana patéh cit neukalon. Nyoe kemah. Idanoh lhèe droe aneuk miet di rumoh keuneuk ilham. Beutôi buhan. Hai. Lhèe droe aneuk miet di rumoh keuneuk ilham. Beutôi buhan. Hai dek. Paga jauh. Lhèe rumoh. Oke, mak. Di umi na 80. Tertu. Insya Allah. Ubak Rodi, meunyoe peureulèe bak awet muda, minah inoe. Ha, meunyoe peureulèe peugah doa, ha, duek jinoe. Insya Allah. Nyoe mak hai. Kadang-kadang meunoe mak. Di ureueng syik kadang-kadang neukalon, malam nyoe cit neukalon. Uroe nyoe lôn agak geulisah, pakon? Cit neukalon. Ureueng inong cukup ramé. Ureueng agam hana. Ureueng agam, pa bak jalan, nyoe paih geuduek, na paih gawoe tu. Hati-hati Honda. Seakan-akan meunoe nak peugah. Seakan-akan urusan aneuk miet bak ureueng inong. Nyan salah. Maka lôn na pernah lôn peugah survei. Aneuk miet meunyoe toe ngon mak, meunyoe kain ngon mak, jareung sukses. Aneuk miet meunyoe kain ngon mak, jareung sukses. Pulang kain ngon nèk. Nyan cit maté han sukses. Lakèe mak. Kiban cit Teungku, aneuk miet beuna didikan ayah, beuna didikan mak. Uroe nyoe lakèe mak, geupike di ayah meunoe. Gurèe. Rayeuk that ku. Pek karu. Ni pek karu. Karu bak punyueng. Tes. Ka göt nyoe? Ka göt. Kon bak droeneuh nyoe. Ilôn memang ulôn hana göt. Tumik na göt? Göt. Ini deungoe mantong boh. Ka, mak, neukalon keunoe. Uroe nyoe aneuk miet rata-rata geujok bak mak, beutôi bukan? Ulôn tuan guru bak rumoh sikula mak. Meunyoe tahôi ureueng syik na masalah aneuk miet, teutap nyang jak mak. Padahai tatanyong bak mak, pakon, "Oh, ayah." Hana, han tem lé pike keu jih. Han tem lé pike keu aneuk. Nyang pike mak sabe-sabe, nyan salah. Ureueng syik agam, meunyoe na pikeran ilôn tok mita péng, jak poh 6 woe poh 6 tok jak mita péng, nyan droeneuh salah. Nyang beutôi kiban, aneuk miet urusan bersama-sama, mita péng memang urusan droeneuh, tapi urusan aneuk miet sama-sama. Hana payah nyang mita péng sampai teungoh-teungoh malam, lakèe meu'ah. Nyan hai, ayah tanyoe jameun poh 8 geuteubiet, geuteumé pajoh bui rumoh, poh 5 ka trok rumoh geuwoe lom. Hana nyang jak malam-malam, tapi blang geuteumé bloe, tanoh geuteumé bloe, rumoh geuteumé peugöt. Uroe nyoe di ayah ureueng syik tanyoe, lakèe meu'ah lakoe-lakoe tanyoe. Geujak beungoh malam ulôn teuh geuwoe, poh 3 baru geuwoe. Kadang-kadang rumoh mantong rumoh sewa. Nyang peureulèe peugah putra, keberkahan. Tanyoe tetap yang utama adalah aneuk miet, karena aneuk miet nyoe merupakan singgahan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mak, lakèe meu'ah, uroe nyoe cit neukalon nanggroe Aceh. Lakèe meu'ah abang-abang. Pakon Aceh hebat, lakèe meu'ah. Na ureueng tanyong, "Teungku, pakon Aceh hebat, Teungku?" Bunoe mak, ulôn tuan duek ceuramah bunoe poh 2 di PT PIM mak. Di PT PIM Pupuk Iskandar Muda, bak perumahan PT Pupuk Iskandar Muda, ipeugah arisan lé ibu-ibu. Lôn duek ngon lakoe gobnyan mak. Lôn tanyong bunoe. Ai nyoe, saya ka peugah haba jeuet. Ikah droe that kadu, kadu likot jeuet, jeuet. Jeuet. Macam mana? Na beudé dak? Saya peugah haba beuh. Nyang peugah haba duek likot beuh. Nang keudeh likot beuh. Beuh, ikah droe that kadu beuh. Na keudeh. Belum ka ijah mo. Baroesa dua droe aneuk miet meuninggai. Lôn seukôt nyoe banjir. Kan gara-gara lôn. Ka, mak, salah saboh keistimewaan Aceh, mak, karena Aceh nyoe kaya, mak. Lakèe mak. Aceh nyoe kaya, mak. PT Pupuk Iskandar Muda ipat Lhokseumawe, Aceh Utara. PT Arun ipat na. Ipat mak di Aceh Timu na Medco. Gah paling rayeuk uroe nyoe siat di Aceh, mak. Di samping nyan ka iteumé minyeuk solar, mak, di Peureulak. Lakèe mak. Nyoe informasi terbaru. Daerah Pidie, daerah laôt Pidie Teungku, ka iteumé gas terbesar nyoe lam Batée Am. Bunoe belum Teungku. Daerah Pidie Teungku, iteumé gas rayeuk, ipat di laôt Pidie, Batée Am. Neupreh-preh mantong. Ipat di Geumpang ka iteumé méuh. Ipat di Beutong diprediksi na méuh di ateueh Gunong Beutong, Batée Am. Ipat batu bara Teungku di Danga Raya. Aceh nyoe kaya that. Maka terkenal Aceh gara-gara kaya. Tapi sayang takalon, geutanyoe gah bak aki, tapi tabong gah bak jaroe, kandri Batée Am. Gah bak aki, tapi tabong gah bak jaroe. Maka Indonesia toh nyang kaya. Indonesia nyang kaya dua boh provinsi lagée nyoe, Batée Am. Nyoe ka na peugah provinsi nyang kaya. Indonesia nyang kaya tok dua boh, Aceh ngon Papua. Di Papua cukup kaya. Papua lakée meu'ah mak, imiyueb idang méuh mak. Papua meunyo hana icok igob méuh awaknyan mak, meunyo hana icok di Amerika méuh awaknyan lakée meu'ah. Rumoh-rumoh man méuh ipeugah. Awaknyan igoe-igoe pakai igoe méuh. Meunyo hana icok, meunyo hana icok di Amerika. Tapi uroe nyoe Teungku lakée meu'ah, méuh di Amerika icok di PT Freeport. Freeport nyan ata awak Amerika Serikat. Sayang awak Papua, bèk ilèe bajèe kolor hana pat pakai. Lakée meu'ah. Icue igob barang awaknyan, lakée meu'ah. Maka mak ngon ayah sekalian keumuliaan Allah. Aceh terkenal yang pertama karena nanggroe Aceh kaya, lakée meu'ah. Yang kedua, pakon Aceh terkenal? Aceh terkenal yang kedua, lakée meu'ah mak, karena Aceh syariat Islam. Nanggroe satu-satunya yang bersyariat Islam di Indonesia, tok nanggroe Aceh, laén hana. Nyang na peugöt huköm cambuk Aceh, laén hana, lakée meu'ah. Maka awak-awak Aceh jameun Teungku lakée meu'ah. Contoh, ulôn tuan jameun watèe muda-muda di Jawa, watèe tanyong, "Junaidi dari mana?" "Dari Aceh." Azanlah yubang bak ureueng Aceh. "Junaidi dari mana?" "Dari Aceh." Imamlah. "Junaidi dari mana?" "Aceh." Baca doalah. "Junaidi dari mana?" "Dari Aceh." "Oh, Junaidi berarti pintar baca Quran." Karena awak Aceh identik ngon agama, lakée meu'ah. Meunyo jinoe ci jak Jawa, "Dari mana?" "Dari Aceh." "Ada bawa ganja?" "Ganja ada yang boleh kena." "Dari mana?" "Dari Aceh." "Ada bawa sabu-sabu?" Aneuk Aceh nyoe lakée meu'ah, generasi-generasi nyoe. Mak, nyang hantom takalon di Aceh uroe nyoe ka na, mak. Lôn peugah saboh contoh, mak. Uroe jih takalon bak TV, mak, tabaca bak koran, uroe nyoe ka na trok di Aceh. Putra, ipat i Lhokseumawe, mak, uroe nyoe ka timbul begal. Aneuk miet, aneuk miet SMP, imat barang, itak gob. Empat baroesa idrop, mak, di Bireuen. Daerah Kuta Blang Bireuen, bak ituléh nyang Kota Beriman nyan. Inan itak gob jih, mak. Ipat baroesa bak terowongan Bireuen nyan, itak gob. Nyoe baroesa, mak, 10 droe leubeh ipat idrop di Sabang Krueng Mane. Meunan dum begal. Nyan aneuk-aneuk geutanyoe, mak, lakée meu'ah. Dan meunyo hana taantisipasi, meunyo hana agama aneuk-aneuk tanyoe, akan trok bak tanyoe singoh, mak. Hinoe di Simpang Mamplam, hinoe di Tambua, akan na peureuté-peureuté begal. Pakon? Hana lé agama. Ulôn tuan itelepon, mak, lakée meu'ah. Itelepon di polisi watèe keujadian di Lhokseumawe. "Assalamualaikum, Teungku Junaidi." Ngon bahasa Indonesia itelepon. "Assalamualaikum, Teungku Junaidi." Hai polisi bahasa Indonesia peugah haba. "Assalamualaikum, Teungku Junaidi." Lôn peugah, "Waalaikumsalam." "Teungku di mana?" "Saya di Banda Aceh lagi ceramah malam minggu, mak." "Teungku bisa pulang sebentar?" "Oh, enggak pulang bisa, tapi hari Senin baru pulang." "Ada apa, Pak?" "Ini kami ada tangkap anak-anak. Ustaz kasih sedikit tausiah lah." Yue jok tausiah, mak, lalu. Watèe ipeuduek uroe Senin poh 9, mak, ipeuduek bak saboh ruangan. Masya Allah, keujeuet lôn, mak. Aneuk miet paleng rayeuk glah 2 SMA, paleng ubit glah 2 SMP, ipeuduek ikeue lôn Teungku parang saboh-saboh sapo ikeue. Na nyang parang, na nyang peudeueng, na nyang kheun golok, macam-macam. Pokoknya na senjata sikit sapo. Lôn kheun bak polisi, "Pak, boleh keluar, Pak, saya mau bicara sama anak-anak ni." Ayo, ayo, kawannya. Na polisi saboh ada nyan. Ban iteubiet polisi Teungku, baru ya gunci. Ban igunci pintoe polisi, aneuk miet parang saboh-saboh ipat, mak. Lôn tanyong bak awaknyan, "Awak kah ka turi lôn?" "Turi, Teungku." "Soe lôn?" "Teungku Junaidi." "Kok ka turi lôn?" "Hana ceuramah-ceuramah bak sikula lôn." "Oh, meunan. Nyoe parang soe?" "Parang kamoe, Teungku." "Awak kah pakon ka jeuet, ka jeuet teumeutak-teumeutak lagèe nyoe?" Jipeugah, "Pakon? Na kajak beuet mantong?" "Hana lé, Teungku." "Nyan meusidroe hana jak beuet lé. Meusidroe hana lé bak rumoh beuet." "Pakon awak kah? Na kapiet sabé-sabé?" "Hana, Teungku." "Na kapiet ganja?" "Hana." "Peue ka pajoh?" "Lé meucak kaméng, Teungku." Rupa jih awaknyan ipiet lé meucak kaméng, Teungku. Maka jih hana yo lé sapeue. Nyan akan muncul singoh di Aceh lakée meu'ah. Meunyoe LGBT jikalon, jikalon uroe nyoe. Nyang agam-agam meuhina, jikalon uroe nyoe. Bèk lé jiôh peugah lôn mau, Pidie ka na. Agam-agam tu jak Pidie ku kadu ada kupi nam. Sini wah. Nyan tapike kan ureueng lagèe inong dikecek, bulèe aki jih ka peugah bulèe kemah. Nyan bak peugah haba nyan meungon ngon inong. Ya Allah, gimana lah kita ni? Enggak tahu lah kita, enggak tahu lah kita. Pat tipak bak aneuk preh. Jadi nyang pernah keuneuk peugah meunoe. Meunyoe nyan hana taantisipasi, Teungku, akan lahé generasi-generasi meunan. Maka Aceh nyoe, Teungku, ka malèe udah tapeugah syariat. Ilôn lakée meu'ah, nyoe kayém lôn peugah-peugah. Jameun 2018 ilôn pernah diundang Kalimantan juga, acara-acara olahraga. Jadi watèe nyan hana soe baca doa. Dikheun di ajudan menteri mak, bak hotel watèe. Urai kheun. Ada yang bisa baca doa? Ada yang bisa baca doa? Meunandum ie mak. Ilôn dah wujud nyoe jaroe malèe kan. Hanya kita berdua-berdua droe kan. Ie ilôn mak. Ditanyong juga mak. Orang Aceh ada di sini. Kebetulan tok lôn ureueng Aceh ya. Tunjuk jaroe, Pak. Saya, Pak. Aceh. Ya udah, sini. Ditanyong bak lôn. Kamu orang Aceh? Ya. Aceh kan syariat Islam? Betul, Pak. Aceh kan nanggroe Aceh Darussalam? Betul. Aceh kan Serambi Mekah? Betul. Bisa baca doa? Bisa, Pak. Hana jiteupeu keu teungku. Ikei hana peugah. Hai, malèe lah dah peugah deungon teungku, kan. Baca doa, ya. Bisa, kan? Bisa, Pak. Itu ada Pak Menteri. Nggak apa-apa, Pak. Saya bisa. Hana jiteupeu lôn teungku. Iya, iya, lôn. Acara selanjutnya, pembacaan doa oleh Junaidi Ilyas dari Aceh. Nah, ni. Lôn. Lôn, ayo, udah. Ban trok pernah baca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ureueng Aceh. Awaknyan cukup seumangat deungon. Hai, tanyoe kan meunan. Bahasa Arab tanyoe kan lagèe bahasa Arab awak Arab. Oke, mak. Ni kan lôn baca doa, mak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Nah, ya awak Arab. Apa makna iya? Baca adalah baca doa. Hai nak mangat até lôn peugah hi aju. Oh, hi, alhamdulillah, aku buat kai ka. Lôn baca doa Arab, 15 minit baca doa. Habis doa lôn seumayang pakat. Akhé buet teungku keunak teh awak Jawa nyan. Baca doa, Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Doa buka puasa baca amin kheun. Akhé buet kutông doa makan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Doa makan dakheun amin kheun. Kurang nyang peureulèe peugah nyan, ureueng Aceh ithèe mak, mak lakèe meu'ah. Ci kalon sejarah nyan. Pakon iboh nan Serambi Mekah. Ci kalon sejarah. Pakon iboh nan Serambi Mekah. Mak, serambi meunyoe bahasa Aceh peue? Seuramoe. Nyoe Mekah, nyoe Seuramoe. Pakon ikheun Seuramoe Mekah? Karena memang ureueng Aceh le nyang keuramat jameun nyan. Lakèe meu'ah. Nah. Pakon nan timbul phôn Serambi Mekah? Ulôn tuan, kalau ulôn tuan nyang tanyong bak ureueng, bak ureueng-ureueng jameun, pakon iboh nan Seuramoe Mekah atau Serambi Mekah? Ternyata jameun Teungku ramé ulama-ulama Aceh watèe geujak seumayang jamaah keudéh u Arab Saudi mak. Geujak seumayang jamaah keudéh u Mekah. Luhô na gobnyan, geuwoe lé lom. Asa na gobnyan, eunteuk hana lé lom, Maghrib na gobnyan. Hai pike di awak Arab, gobnyan trok watèe seumayang sagai. Itanyong teuk, hai hana hi awak Arab. Itanyong meunoe meunyoe ngon bahasa Arab. Dari mana? Dari Aceh. Aceh di mana? Di ujung Sumatera. Patah nyan peugah, Indonesia. Indonesia perjalanan kemari berapa lama? 6 bulan perjalanan pergi, 6 bulan perjalanan pulang. 6 buleuen jak, 6 buleuen woe jameun Teungku. Nyan jameun jak keudéh u Mekah payah ék peurahô inan di Pulau Rubiah. Nyan di Pulau Rubiah mak mantong na uroe nyoe bukti bahwa asrama haji pertama untuk berangkat ke Tanah Suci di Sabang, bak Pulau Rubiah. Meuhan patéh Teungku, neujak aju singoh, neubeurangkat keudéh u Sabang nyang teungoh liburan, neujak keudéh u Pulau Rubiah, neulakèe kalon asrama haji pertama mantong na uroe nyoe Teungku, letak bangunan asrama haji pertama di Pulau Rubiah. Ék lah kapai keudéh u Tanoh Suci, 6 buleuen jak, 6 buleuen woe. Tanyong, "Kamu salat zuhur di mana?" "Di sini." "Habis tu pulang, nanti kapan datang lagi?" "Asar." "Oh, kayak gitu?" "Iya." "Kayak mana caranya?" Pejam mata minta sama Allah, nyan ban keuramat ureueng jameun Teungku. Maka geukheun lah Teungku Serambi Mekah. Pakon? Karena toe that antara Aceh dengan Mekah, maka diboh nan di awak Arab, Aceh nyoe merupakan Serambi Mekah. Mak ngon ayah sekalian, meunyoe masalah ulama-ulama keuramat Teungku sampai uroe nyoe mantong le. Neulakèe meu'ah mak. Tatu dari ujong jih. Nyoe lôn kalon, nyoe nyang lôn turi. Nyang lôn turi lakèe meu'ah mak. Nyang teudebu-debu. Bak ujong timu na Abu Paya Pasi, nyang keuramat. Na tom deungoe Abu Paya Pasi mak? Nyang keuramat. Keunoe lom mak. Almarhum Abu Lhok Nibong, keuramat. Almarhum Abu Banton, keuramat. Meunyoe keunoe lom nyang mantong udép jinoe, meunyoe neujak u Nisam mak, na Abu Hasbalah Nisam, Abu Balah Nisam, keuramat. Keunoe lom mak, toe ngon droeneuh, Abu Tu Blang Blah Deh, keuramat. Lakèe meu'ah. Abu Tu Blang Blah Deh, keuramat. Meuninggai Abu Tu, tiep uroe 8 ribèe sampai 10 ribèe droe jamé ikalon lé santri. Duek nan jamé, hantom hana cit makanan. Bahkan makanan ureuëng nyang intat. Ulôn tuan sampai u likot bak kuburan meujak mak lakée meu'ah. Meugantung-gantung kursi mak. Gulée mak, meuton-ton gulée likot mak lakée meu'ah. Ureuëng jak intat bah boh kayée, jak intat sayur-sayur, jak intat kursi pakon. Abu keuramat. Meunyoe kon ureuëng keuramat hana mungken lakée meu'ah bak. Ureuëng meuribée droe trok bak Abu jak seumayang bak Abu. Ureuëng meuribée droe trok bak khanduri Abu. Itanyoe i gampông ku lakée meu'ah meuninggai di geuchik nyang reumé jak lakée meu'ah. Nyang ban keuramat nyoe ku geuchik nyang reumpok jan. Abu Tu Blang Blahdeh keuramat. Meunyoe tajak keudeh lom Abu Kuta Krueng keuramat. Tajak keudeh lom mak lakée meu'ah. Droe geuh Abon Seulimeum keuramat. Meunyoe tajak keudeh lom mak na Teungku Ibrahim Waila di Aceh Barat keuramat. Meunyoe tajak keudeh lom Teungku lakée meu'ah droe geuh Abu Teungku di Aceh Selatan, di Labuhan Haji, lakée meu'ah keuramat. Nyan nyang ateueh-ateueh nyan. Nyang miyueb-miyueb nyan na lom Abu Junaidi. Nyan watée kupeugah keu lôn, hana khem nyan. Bunoe sek gét neudeungoe geuh. Pak Geuchik tanyong ngon dua, lakée meu'ah tanyong bak droen, patéh keu keuramat. Pak Geuchik langsung geupatéh ibu. Karena nyang patéh ukeue ngon nyan tu. Dah nyoe mak, neupatéh lôn keuramat. Na hi ureuëng keuramat? Hana? Apa tu? Ngajaran. Tapi mak, oh, aneuk agam, aneuk miet, deungoe keunoe. Adik-adik inong deungoe keunoe. Neuteusoe nyang paleng keuramat? Neuteusoe? Aneuk agam, itu soe nyang paleng keuramat? Mak tu. Nyang jelas. Hai, ureuëng agam, ureuëng inong, nyang mantong na mak na ayah, mak tanyoe keuramat. Maka ilôn hana setuju sagai. Jak bak teungku nyoe, jak bak ulama jih, peumulia ulama nyoe, peumulia ulama jih, peurumpok ngon ulama nyoe, peurumpok ngon ulama jih, com jaroe bolak-balik, com aki-aki, ngon mak hana tapeureumeun di rumoh, nyan droe durhaka nyoe. Mak teuh keuramat, bahkan geupeugah, mak tanyoe lagée nabi rumoh tanyoe. Ramé ureuëng meunan nyoe. Meunyoe meurumpok ngon gurée-gurée hana meu'oh peugah gurée. Meurumpok ngon gurée-gurée, ya Allah, hana meu'oh jih, takzim that mak di rumoh. Kadang-kadang jak mita keuramat Gunong Geurdong. Kadang-kadang jak mita keuramat Gunong Seulawah. Kadang-kadang jak mita keuramat keudeh u Gunong Mutong. Dia lupa ada orang keramat di rumahnya. Soe nyang keuramat? Ayah, mak, mak geutanyoe Allah. Ilôn gurée nyoe nyang aneuk miet iduek nyoe lôn beuraba. Hana beuraba ureuëng jih beuraba. Ireubot-reubot kursi. Padahai ka calék awaknyan. Hai, awak kan nyang teunak deungoe dakwah. Kan, hai, gurée, meunan meunan gurée. Aneuk miet keudeh dulu. Aneuk miet keudeh dulu. Keudeh dulu sampai. Barang keudeh dulu. Nyang beuet-beuet keudeh dulu sampai. Kan bai peugah haba mi. Ijih duek-iduek toe, dia dah deungoe jih peugah haba, dah hana peugah haba nyoe. Keudeh. Di samping tu. Nyang keu nyan keu, ilôn biong nyoe. Hana konsen. Bèk peugah haba nyoe, beuh. Hai. Bèk sampai kursi jeuet keu rebutan. Karena kursi teungoh ireubot di talek. Ka deungoe? Ha, teungoh nyang dang-dang bak jalan reubot kursi nyang meunoe-meunoe. Ha, ka teunang. Ka. Mak. Di rumoh nyang keuramat mak ngon ayah. Hana payah mita keuramat laén. Oman teungku kamoe meurumpok ngon gurée, kamoe com gurée, silahkan. Tapi bèk tuwoe, com mak di rumoh. Nyoe meunyoe mak meuyue hana meuyue, nyoe gurée telepon kadang-kadang telepon. Dek, tulông jak bloe nyoe, bum jak bloe. Jeuet, gèt, takzim keu gurée. Tapi nyang leubeh gèt lom teungku, watèe mak teumeuyue, beucepat lom luar biasa pakon. Mak beukeuramat di rumoh nyoe, mak keuramat. Ilôn mak na hi keuramat. Di daerah Aceh Timu, ilôn karab hi keuramat. Bak dakwah teungku duek pajoh bu. Rot uneun geusyik, rot wie keu imum, duek pajoh bu. Teungoh pajoh bu itôh ujeuen. Lôn kheun bak teungku geusyik, geusyik bayeue, 5 minèt ka ipirang ujeuen. Hana trok 5 minèt, 3 minèt ka ipirang. Nyan bang keuramat lôn. 5 minèt kupeugah pirang ujeuen, 3 minèt ipirang ujeuen. Lakèe meu'ah. Teungku imum kayèe, kupiké lôn keuramat. Geusyik hana that kupeugah haba lé keu lôn, kayèe. Na siat teungku, maté lampu, plak maté lampu. Peugah lôn bak geusyik, geusyik, nyoe payah mita genset, pakon nyoe maté lampu sampai teuboh. Watèe keuneuk beudôh nyang mita genset, plak di lampu. Gadôh keuramat kèe. Nyan tok gadôh keuramat gara-gara awak PLN. Meudeh kai peulé lampu sampai saboh. Mak ngon ayah. Aceh nyoe ramé that ureueng keuramat. Aceh nyoe tanoh aulia. Maka lakèe meu'ah mak. Aceh nyoe kadang-kadang han idong maksiet. Pakon han idong maksiet Aceh nyoe? Han idong maksiet Aceh nyoe karena ramé-ramé that ureueng nyang mantong mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi meunyoe hana tajaga generasi nyoe, akan gadôh singoh ikheun Aceh nyoe Serambi Mekah. Nyang keulhèe, Aceh kaya, Aceh syariat Islam. Nyang keulhèe mak pakon, Aceh nyoe teumasok mulia di mata dunia, hebat bak mata dunia, karena Aceh nyoe watèe peugöt mulod teumasok mulod nyang paleng panyang geupeugöt di Aceh. Mak, geutanyoe karab 4 buleuen mulod, mak. Nyoe geutanyoe meunyoe hana salah ulôn tuan sekitar 17 atau 18 Jumadil Ula. Ka bak akhé-akhé mulod. Pakon tatem peugöt mulod teungku? Lakèe meu'ah mak ngon ayah sekalian, karena tanyoe ureueng-ureueng cinta keu Nabi Muhammad. Ka. Mak ayah sekalian nyang peumulia lé Allah. Nyoe karena bak teumpat pendidikan, boleh tapeugah pendidikan. Lôn tanyong bak droen, beuh. Idroeneuh na hawa aneuk saleh? Na hawa aneuk-aneuk model-model lagèe lôn meuseue? Na hawa aneuk model-model lagèe Teungku Fakhrurozi? Na hawa aneuk meulintèe saleh? Na hawa aneuk lakoe saleh? Na saleh lakoe lagèe nyan? Kan cara jaweueb saleh nama lagèe saleh. Hai mak, meunyoe peureulèe aneuk saleh, mak. Aneuk saleh, meunyoe peureulèe aneuk saleh, meunyoe bak lôn na peuet boh peukara beuna, mak, lakèe mak. Idroeneuh meunyoe hawa na aneuk, ya Allah, lôn hawa aneuk saleh. Aneuk saleh kon aneuk carông ceuramah. Aneuk saleh kon aneuk nyang carông beuet. Aneuk saleh, aneuk nyang berbakti kepada ureueng syik, aneuk nyang ituri Allah, aneuk nyang taat kepada Rasulullah, aneuk nyang tem bela agama, nyan dikheun aneuk saleh. Teumasok aneuk saleh teungku, aneuk nyang peureumeun ureueng syik watèe ureueng syik mantong udép, dan ureueng syik watèe ka maté teutap peureumeun keu ureueng syik, nyan dikheun aneuk saleh. Na ureueng tanyong bak ulôn tuan, Teungku Junaidi, kiban cara Teungku Junaidi meunyoe peureulèe aneuk saleh? Nyang peurtama mak, meunyoe peureulèe aneuk saleh, ayah beusaleh, mak beusalehah. Meunyoe mak saleh, ayah salehah, insya Allah akan lahé aneuk saleh. Pakon? Boh jambèe teutap rhot nibak jambèe, boh pineung rhot nibak pineung, boh mamplam teutap rhot nibak mamplam. Göt ayah, göt mak, teutap göt aneuk miet. Meunyoe ayah nyang hana göt, lakèe meu'ah. Meunyoe ayah gasa, aneuk teutap gasa. Meunyoe ayah hana seumayang, aneuk payah item seumayang. Meunyoe mak hana ipakèk jilbab, payah aneuk diikot. Meunyoe mak tukang pèt-pèt, mak tukang meugibah, mak tukang keu gob, aneuk miet ék meuikot pèt-pèt nyan. Maka meunyoe peureulèe beugöt aneuk, ayah ibeugöt, mak ibeugöt. Nyoe lakèe meu'ah. Dek, ikah na kajak beuet? Ayah ka? Mak ka? Agak malèe kajak beuet bagaih. Ikah tiep uroe kajak beuet beutôi? Ya, hai. Tiep seupôt ayah. Dek! Abut! Abut! Tiep seupôt ya beuet aneuk miet. Na beuet teulak. Teulak, ah! Ayo, ayo! Beungèh. Tapi di ayah hantom deuh meulasah kemah. Nyang paih kah dek singoh kayèe jikamat dek. Watèe na pengumuman bak meuseujid bak meulasah meunoe pengumuman. Pengumuman, pengumuman, malam nyoe di meulasah na beuet keupada ureueng tambum mandum langkau meulasah na beuet. Ka keutôk ayah kah? Ayah, pulang. Beurangkat yuk deh. Nyoe gob hana deuh bak beuet, simalam hana deuh, that deuh bak mata. Nyoe kana yuk lam 3 jam sigoe hana nyan beuet. Kajeuet keu meunan. Ha, meunyoe kajeuet helm SNI ka pakai di. Ma beureutoh lé. Nyan lakèe meu'ah. Nyang kadang-kadang hana contoh mak tanyoe. Ayah hana göt, mak hana göt. Kiban cara aneuk akan göt. Mak, lakèe meu'ah. Aneuk miet kadang-kadang lakèe meu'ah mak. Teumpat mengadu bak mak, teumpat mengadu bak ayah. Aneuk miet kadang-kadang hana galak keu ayah, galak keu mak. Yo keu ayah, hana yo keu mak. Yo keu mak, hana yo keu ayah. Maka dua droe ureueng nyoe beubeutôi-beutôi menjadi tolak ukur. Geupeugah mak lam saboh bahasa Arab, "Al-ummu madrasatul ula." Ayah, mak merupakan sekolah pertama bagi anak-anak. Pendidikan pertama nyang jitumpok di aneuk miet kon bak rumoh sikula, kon bak gurèe. Pendidikan pertama nyang jitumpok di aneuk miet adalah bak mak ngon ayah. Maka mak ngon ayah betul-betul harus menjadi guru di rumahnya. Yang pertama. Yang kedua, meunyoe peureulèe aneuk beusoleh, lakèe meu'ah, tajak jok u dayah. Adik-adik, eunteuk tamat hinoe bak Balai Ummi Raudhatul Jannah, jak u dayah. Na kedeungoe? Na kedeungoe aneuk? Lakèe bak mak, mak, ayah, lôn kujak u dayah. Ho galak keuneuk, ho nyang galak. Meunyoe galak dayah Salafi, tamong dayah Salafi. Meunyoe galak dayah Murni, tamong dayah Murni. Meunyoe galak dayah Terpadu, tamong dayah Terpadu. Teungku, ilôn Teungku kujak beuet mantong hana kujak sikula, jeuet, jeuet. Teungku, ilôn Teungku kujak sikula mantong hana kujak beuet, kiban Teungku, bèk. Teungku, ilôn kujak sikula na kujak beuet, jeuet Teungku, jeuet. Jak beuet beuna jak sikula. Meunyoe jak beuet, jak beuet mantong. Tapi nyang bèk jak sikula hana jak beuet. Pakon lôn tuan peugah meunan? Geutanyoe uroe nyoe peureulèe ileumèe agama, peureulèe ileumèe donya. Tapeurunoe ileumèe donya bèk sampai ipeungeut igob. Tapeurunoe ileumèe akhirat, ileumèe agama bèk sampai tapeungeut gob. Adik, jak beuet. Habéh tamat inoe, ka jeuet kitab bacut-bacut sapu, jak ka rumoh beuet. Tamat SD. Beurangkat rumoh beuet. Nak carông, beurangkat rumoh beuet. Mak, neujak jok aneuk miet bak beuet, lakèe mah. Nyang tari-tari neujak jok bak beuet, nyang ganteng-ganteng neujak jok bak beuet. Teungku, na aneuk miet saboh i rumoh, Teungku, tinggi-tinggi, tinggi-tinggi, kiban bak beuet, kujok bèk, i rumoh mantong ngon droe. Geutanyoe sabab balek-balek uroe nyoe, Teungku, lakèe mah. Ya, ha? Aneuk teupeuet boh i rumoh, saboh ganteng meuseuen. Takheun bak lakoe. Abang, neueu aneuk tanyoe, eh? Sép ganteng ya ju. Boh idong mancong siuroe sidom jak. Neukalon boh sapai mantong ubé raya. Nyang cocok jih kan ayah kan bak polisi dia ju. Ya. Ayah man hana péng nyoe, tanoh blang tapeubloe. Nyang penting jak jok bak polisi. Nyang ganteng-ganteng polisi. Ilôn hantom kuteumé polisi Bone. Na tom jak-jak bak neueu na polisi jam bak jalan Bone. Itu na bai dong. Pri kabong. Nang hana. Oke, mak. Atau na tom teumé bang polisi syong. Mak nyang mak. Ami naik moe no mil ni ayo. Ini raja, tak ada pun peugah, oke, mak. Hana teumé, oke, mak. Nyang nombor dua agak itam bacut, raya badan bacut itu kekar, gagah nyang nombor dua. Nyan bak tentera. Nyang cocok tentera. Neu tentera, tentera hana nyang syong. Hana bai peugah laporan barang. Among. Ahad ya. Hana meunan. Nyang meunyoe teumpat tentera syong watèe muprang kok yon. Abu serbu Ibrahim. Ikei ngon putra. Abu. Iyo tiba MA, MA. Tembak MA nah. Nyang meunyoe teumpat lagèe nyan tentera SMA. Hana SMA. Nyang keulhèe aneuk dara, aneuk inong tari bacut teungku perawat lah. Nyang tari-tari mé bak Akper, Akbit, neu awak bak Akper, ikei mantong puléh. Geuchik tambu sakét geuh. Peue sakét bak geuchik? Hai, geuchik rasa hana demam. Inan kan kena puléh. Oke, mam. Mam meunyoe boneng perawat, sakét bak geuchik? Kusuntik jih. Oke, dipak geuchik ngampun suntik ngon igoe. Ke ngon jarom kusuntik. Hana, oke, mam. Tik leh-leh perawat, lewat idong mantong, ngon silop panyang meunoe idong. Idong. Nyang keupeuet aneuk agak keunan tangan bacut tu. Mata idong. Mata agak juleh bacut. Na nyang meunoe. Na nyang syok, geukheun bu ayah. Nyan aneuk tanyoe nyang keupeuet ho teuajok, geukheun bu mak nyoe u dayah, cocok nyan. Nyang ka model-model nyan ka u dayah. Watèe teungku seumeubeuet jih rhoi babah. Di teungku geupike, "Nyoe kana sarang walet lom." Geupike sarang walet ka trok nyan ku lakèe mah. Nyan. Nyang gawat teungku lakèe mah. Ha? Nyang gawat lakèe mah. Teuajok nyang model-model nyan u dayah. Teungoh jeuet keu teungku. Seumeubeuet teuk buka balèe lagèe. Boneng. Geutanyoe malam nyoe tabeuet kitab Batang Takrib. Aneuk miet cukup paléh-paléh, peue kheun aneuk miet? Silau teungku, silau. Ah, beungèh teungku, silau ma keuh ka dawa lom. Atau teungku syo bunoe geuseumeubeuet. Geuseumeubeuet dia. A, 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 e, a, a, e, o. Iuru dia ni, mi, a, a, e, o. Oke, ni bu, mek wak wak, mek wak wak. Ka dawa lom keu tema. Dawa, oke, ma. Dah. Mak, ya, ayu. Nyang gèt-gèt. Teungku, aneuk lôn. Asai ka ijak u dayah ka sakét. Memang aneuk miet asai ka trok u dayah sakét ni. Lakèe meu'ah. Aneuk sehat di rumoh, asai ka trok u dayah teutap ka sakét. Paleng kureueng, gatai. Saya ka pasti. Na si buleuen bak dayah bui keu, "Mak, adék gatai." Kai mak, "Pat gatai keuneuk?" "Ha, hana, mak, kai timoh gatai." "Pat gatai keu?" "Iyue hana göt saja keu, pat gatai keu?" "Bak punggong, mak, kai timoh gatai." Kai galak mak, "Padé gatai keu?" Ka meusampang kurak nyan. Geucok imak ubat-ubat geuprang, geulam macam ka puléh. Woe lam dayah. Na si buleuen bak dayah ka telepon lom, "Mak, gatai lom." "Eh, bak punggong adék ka puléh?" "Bak punggong memang ka puléh, mak, kai gesé, mak." "Hôi gesé?" "Ukeue nyan, mak." "Ka teuh bak pruet?" "Kon, mak, uyueb nyan lom, mak." Bak aneuk jih ka iduek gatai. Memang meunan jak tajak u dayah. Hai, keu aneuk inong, asai ka trok u dayah ka masyuk. Asai ka trok u dayah ka tamong jén. Pakon, memang na jén lam tuboh jih. Kai tamong jén nyan ku. Asai ka iwoe u rumoh, kita sehat. Pula ka keunong HP. Mantum sehat ini. Mak, tajak jok aneuk u dayah. Teungku, aneuk u dayah meunyoe tajak jok, Teungku, hana masa depan, Teungku, ya, Teungku. Maka jih, Pak Geuchik, nyoe lakèe meu'ah. Di gampông na tom piléh Teungku Imum? Na tom piléh Teungku Imum? Pane na. Nyang geupiléh Geuchik, ureueng galak ék Geuchik atau Teungku Imum? Hana galak ék Teungku Imum, hana péng ku. Geuchik bereh. Hana BLT. Ah, peugah-peugah di jalan, ka rusak lé. Kana lah jok teupeu Geuchik, dayam eh di Jogja. Nah, nah. Teungku Imum hana teupeu. Duek-duek lé, na teupeu proyek. Peh-peh ureueng meuninggai. Nyan na ureueng meuninggai, na proyek. Deuh lé jeuem, hana ureueng meuninggai sagai kalau nyoe. Sampai hai geupike lé geumeudoa bak Allah. Ya Allah, hana job sagai. Nyang meuninggai pih kureueng that lawét nyoe. Tulông ya Allah, barosa ya Allah. Na nyang meuninggai ya Allah, sidroe tapi gasien. Bèk ilèe neuk tajok neuk nyoe keudroe han sép. Neubi ya Allah nyang meuninggai nyang kaya-kaya bacut. Meunyoe jeuet ya Allah, Geuchik, Geuchik, Geuchik lakèe nyang meuninggai. Lakèe meu'ah. Hai, on. Tajok aneuk dayah. Hai, kalon, ha? Masa depan. Lakèe meu'ah. Meunyoe neupeugah hana masa depan. Oh, mak, ka hana aneuk nyang saleh, meunyoe na aneuk inong, neumita gurèe saboh nyang saleh, neukawén keu aneuk. Di rumoh beuna ureueng saleh meusidroe. Ka hana saleh lakoe, hana saleh aneuk, saleh meulintèe. Meunyoe hana saleh meusaboh di rumoh. Salah nyan. Lakèe meu'ah, beuna saboh-saboh. Ilèe nyoe pih meunoe ku, na aneuk tadi saboh, hana jok keu teungku. Ya, hana masa depan. Nijoklah nyang na-na moto Avanza, Innova, nyang meunyoe trok u rumoh. Ya, kalon, kalon mak tuan, kheun bak ayah. Ayah. Calon meulintèe tanyoe ka trok hai. Ngon moto Innova jak. Eh, mak iban sang dak. Kakak ni ya, kakak ni jak lé, calon meulintèe tu ka trok geuh. Ha, teubaik ék moto ku, tok-tok pintu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, dek ga, tamong, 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 piye, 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 piye. Kadu. Oh, rencana. Hana, mak, sengaja lôn ba moto, memang na pakat adik sa u Sigli. Peue na acara? Na pameran di Sigli, mak. Apa peue diwoe? Hana, enteuk poh 11 lôn woe laju malam. Oh, meunan, bèk poh 11, poh 12 mantong woe beuh. Ha, kan hana upu, hana keunong ujeuen. Eh, sebab na moto, ya. Itrok teungku-teungku ngon Vespa. Wah, ikeu rumoh maté Vespa. Pop. Ya, calon mak tuan. Dek, lagèe na ureueng mita seudeukah ke, Dek? Calon meulintèe ureueng mita seudeukah ke, lagèe ma. Beutôi na Junedi, lagèe ma. Tok-tok pintu. Assalamualaikum. Tahu, Mak? Oh, Junedi ya ke? Mak pikir mita seudeukah. Mak pikir mita seudeukah. Padahai calon meulintèe nyang geutanyong, "Hana meutamong, nyang gua pintu dang ke?" Ah, jadi Pak Khadijah, bak dayah, Mak. Oh, na gaji. Alhamdulillah, Mak, padum? 300 ribèe. Siuroe? 6 buleuen sigoe baru ibi, Mak. Watèe geudeungoe 6 buleuen sigoe ka maté aneuk. Oke. Tanyong lom, "Mak kan peureulèe cucoe dua droe sagai." "Hanya, Mak." "Ka meunan, Mak." Nyang keu nyan kiban cara roh. Junedi tiep uroe pakèk ija krông. Nyo, Mak, geuyue bak dayah pakèk ija krông tiep uroe. Nyang keunyan, mak peureulèe cucoe dua. Mak peue hubungan ngon jakrong, mak? Nyang keunyan, tadeungoe-deungoe meunyoe ureueng sôk jakrong ramé aneuk miet. Ha, trok keunan teuingat, karena geubayang laju meunyoe ureueng sôk jakrong teutap hana kolor. Jadi, ingat nyan teuingat laju. Ha, nyang trok keunan hai laju. Mak ngon ayah sekalian, mak, aneuk miet payah jok bak dayah. Paleng kureueng singoh watèe geutanyoe hana lé, watèe geutanyoe sakét, watèe geutanyoe lam masalah, na aneuk nyang meudoa. Watèe ka tuha hana peureulèe keu harta, watèe ka tuha hana peureulèe keu jabatan, watèe ka tuha hana peureulèe rumoh rayeuk, watèe ka tuha hana peureulèe moto rayeuk, peulakèe meu'ah. Watèe ka tuha nyang peureulèe doa. Bèk ilèe tapeugah peulaén keu watèe ka tuha, rumoh sakét hana peureulèe, jarom infus hana peureulèe, jarom suntik hana peureulèe, ubat hana peureulèe. Peue nyang peureulèe Teungku? Doa bak aneuk. Lakèe. Memang meunyoe aneuk dayah hanjeuet peulaén. Meunyoe aneuk droe na bak kedoktoran, aneuk droe na bak perawat, nyan ka macai peugah, "Eh, mamak sakét ya?" "Hana apa-apa mamak, enteuk kan na ngon lôn mak dari Jakarta, ngon lôn doktor, sama-sama doktor, enteuk mak kan puléh droe." Watèe nyan aneuk peugah bak aneuk, "Neuk, ilôn hana peureulèe doktor kah, hana peureulèe rumoh sakét kah, hana peureulèe ubat kah bloe, nyang peureulèe doa bak kah." Tapi meunyoe iwoe aneuk dayah nyoe ikheun bak mak, "Mak, mak sakét nah." "Nya sakét, mak." Geupeugah lé gurèe, "Lôn doa aneuk ureueng syik mustajabah, mak. Mak, lôn baca doa bak ie teun yeb ie nyoe jeuet, mak. Nyoe doa aneuk keu droeneuh, mak." Gèt ka baca doa meudan bèk lôn ka hai lé sapeue pih. Rumoh sakét bèk ka babah keudeh lé kan. Bak doktor bèk ka pakai nyan, infus-infus bèk ka pasang keudeh lé kan. Nyoe lôn hana harapan lé nyoe. Ka baca doa keudeh bacut, paleng kureueng na soe baca doa sampéng. Lakèe meu'ah. Nyang keunan harapan. Nyang hinan barô deuh aneuk beuet. Nyang meunyo hana meunan aneuk beuet, hana yum sagai. Nyang geubandeng-bandeng lom ngon aneuk-aneuk laén. Ka kalon abang kah ka sukses, ka kalon abang kah ka na moto, ka kalon abang kah rumoh ka rayeuk, ikah ka kalon putra, bak dayah nyan payek-payek, payek-payek hana mampu pih. Seakan-akan mak, simbol kesuksesan na moto, simbol kesuksesan na harta, simbol kesuksesan rumoh rayeuk. Dia tidak paham ketika anak punya agama, di situlah anak yang paling sukses. Mak, oh, na hawa nyang dong timu ateueh jeunazah droeneuh, aneuk droeneuh? Na hawa nyang teumanoe manyèt droeneuh, aneuk droeneuh? Uroe nyoe cit nyang bak Teungku Imum na peugah-peugah meunan hana. Oke, maaf. Jadi apa Teungku Imum? Payah geuh. Eh! Oi! Ka teumanoe mak kira? Ikheun di aneuk. Lanjut. Teungoh kupeudong teuratah, ayo. Kon han item, tapi mereka tidak mampu, mereka tidak bisa, mereka tidak punya ilmu. Maka peureulèe tajak u dayah. Pak Geuchik, saboh teuk. Meunyoe ka ijak u dayah aneuk miet, watèe iwoe u gampông sidroe-droe Teungku, lakèe meu'ah, bèk tuwoe, Geuchik peusoleh aneuk nyan. Nyan soe tugaih? Tugaih Geuchik. Kiban cara Geuchik peusoleh? Neukalon, uroe nyoe ramé aneuk hana geupeusoleh Geuchik. Lakèe meu'ah. Di gampông mak lôn tanyong, nyang dong imum traweh rata-rata ureueng tuha, beutôi bukan? Nyan jareung peusoleh aneuk miet. Bila peureulèe Pak Geuchik, mulai Ramadan nyoe, peugah pengumuman. Aneuk miet biasa 15 uroe sigohlom puasa ka iwoe, peugah pengumuman Pak Geuchik. Nyoe peue Pak Geuchik laén, Pak Geuchik nyoe terserah. Pengumuman-pengumuman kepada aneuk miet kamoe nyang na jak beuet u luwa, meusapat siat u meulasah na acara bacut ngon Pak Geuchik. Ijak. Meusapat mandum. 15 droe. Nyoe kabeh nyang jak beuet, kabeh guru. Awak kah nyoe lakèe tulông untuk panitia Ramadan kali nyoe awak kah mat beuh. Kamoe nyang tuha-tuha ngieng-ngieng kalon mantong. Kamoe nyang tuha-tuha doa mantong. Nyoe kali nyoe awak kah nyang mat, nyang bak dayah beuh. Enteuk mulai dari phôn sampai habéh awak kah nyang mat, sampai malam takbi, sampai beungoh uroe raya takbi, enteuk awak kah nyang mat, sampai nyang mita teungku ceuramah untuk uroe raya awak kah kiban cocok, cocok. Awak kah enteuk meurumpok dua boh peukara bak lôn sebagai geuchik. Nyang peurtama, enteuk watèe bayeue zakeuet lôn bi hak fisabilillah, kareuna awak kah aneuk jak beuet, enteuk lôn bi khusus jatah keu awak kah fisabilillah. Nyang keudua, enteuk bak panitia Ramadan lôn bi péng bacut. Nyang keulhèe, enteuk adik-adik lôn nyoe, aneuk-aneuk lôn nyang bak dayah nyoe, nyang item aktif bak meuseujid, bak meunasah, enteuk watèe woe u dayah lôn bi péng woe u dayah. Nyan baru. Ini cukup seunang, cukup seunang ni. Nyang beuraju. Ikah pura. Patah ya beuet kah? Ilôn teungku bak Abu Pati kuat beuet. Glah padum? Hana teungku. Baru glah dua kuat beuet. Kiban ikah? Kada imum, bèk teungku. Ilôn azan mantong. Okey, azan. Ikah pakai beuet. Hana teungku, ilôn teungku inan bak Abu Balah Nisam. Nisam Aceh Utara. Glah padum? Hana, baru 2 minggu tamong. Kah kabang jeuet, bèk, ulôn kamat mantong. Bang pakon, hanjeuet, ulôn balek-balek yo. Ikah pakai beuet, hana teungku, lôn, wa beuet teungku Mudi Mesra Samalanga. Oh, Mudi Mesra Samalanga, glah padum, glah tujoh. Ha, Ikah imum jeuet? Jeuet. Imum. Kah pakai apa? Hana, bak Abu Tu na blah-blah di, blah padum? Blah peuet. Ikah baca selawat jeuet? As-salatu tarawih jeuet. Ha, nyan tak apa. Ha, ikah apa bunoe? Blang blah deh. Ikah pakai apa? Blah deh blang. Pat dayah nyan? Hana dayah. Mak kajak keunoe? Awaknyoe peugah-peugah, jak aju ilong. Ikah bang jeuet man? Hana peue kajak keunoe. Bang jeuet. Tamat. Seulaweuet. Putra jikah. Hana peue lôn peugah-peugah pengumuman ie muda. Oh, jeuet, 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 jeuet. Junaidi peugah pengumuman ie. Lôn hana peue nyang brok-brok na geulong. Aneuk patéh mak citeh dia. Malam keulhèe, malam keupeuet yue dong dayah. Malam keusa, malam keudua yue dong peuté-peuté legend. Peuté runtuhan gampông sakratul maut. Yue dong peuté-peuté nyan. Nyang bang bileue meuteuma. Seumangat. Bileue ka tuha. Geubang Isya bileue. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na nyang ka trok pageue meulasah ya, oh. Yon, kulagèe na malaikat malik maut lam meulasah. Nyang kamat ureueng tuha lom, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Nyang ureueng muda, aneuk muda, aneuk muda di malam pun meuseumangat aneuk. Nyang dong keu Teungku Imum, Teungku Imum rata-rata gampông tuha, oke mak. Baru tu likot nyoe jamaah. Sop. Bèk ka dulé beu likot. Allahu Akbar. Bak Allah kon karab 5 minét. Di aneuk muda ikheun bangon awak. Nyang kheun seulaweuet bileue bunoe mak, keu tuha. As-salatu tarawih rahimakumullah. Nyang jaweueb peuté ngon nyang kak ni, kak ti, kak lamah, peuté-peuté nyang jaweueb. La ilaha. Aneuk muda lalong HP dikit keudroe. Nyang peugah pengumuman ie lheueh tuha syok lom. Panitia. Malam singoh meudroh na ureueng bak ie. Ijak geuchik geutanyoe. Ai, takah na ie sagai. Pun ka teupeu dak angong, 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 angong. Ngeusam ka teupeu dak. Nyan ku nyoe lakèe mah. Jadi kalon ku malam keulhèe idong aneuk dayah. Aneuk Abu Paya Pasi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah, nyanyi kan? Aneuk muda-muda umur-umur mantong 17, 18 tu idong, idong, ibang nyang kamat muda lom. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Oke. Nyang dong keu imum, aneuk Mudi Mesra Samalanga. Allahu Akbar. Oh, ini ke. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Ini kan, oh, nyang baca selawat pian aneuk dayah. As-salatu tarawih rahimakumullah. La ilaha illallah. Wallahu akbar. Seumangat. Nyang peugah pengumuman ie, aneuk bunoe, aneuk abeuet bunoe. Nyang keunong ie malam singoh, kak na, kak ni, kak ti. Bèk lagèe beuklam hana ie. Neuba, neuba, neuba. Nyang hana ba rumoh kak tu. Seumangat gampông. Nyoe hana, peuté leubeh-leubeh keudroe-droe. Teungku Imum leubeh keudroe-droe, na peuté dua-dua, na gobnyan bayi-bayi jakeuet. Sampai na aneuk-aneuk miet dua rumoh. Kadang-kadang na cit geuyue bak geuchik. Na peuté-peuté aneuk-aneuk droe geuyue. Aneuk Teungku Imum, aneuk tuha peuet, tuha lapan, aneuk-aneuk ureueng na-na gampông. Nyan geuyue. Iwoe aneuk miet, iwoe kah bak mak, mak. Kok sedih keunan. Awak nyoe na geuyue bang, na geuyue kamat. Na geuyue teupeu-teupeu ilong, na geuyue teupeu-teupeu pih. Padahai tiep uroe meurumpok ngon Teungku Imum, tiep uroe meurumpok ngon geuchik, meuteupeu na geuyue. Teungku Imum, mungkin malam singoh. Malam singoh uroe raya. Ada mungkin kayu lom. Ha, ipeugah ada awak nyoe, lôn mak na geuyue gara-gara droe. Bukan gara-gara lôn, karena droe janda. Hai mak, ka janda cit mak, geuyue ke? Mai janda memang mai. Tapi mai-mai cantik. Trok keunan teliti bagi si. Mak ngon ayah sekalian, mulia di Allah. Maka oleh karena demikian, nyan geuchik lakée mak. Hai mak, i Junaidi nyoe ka langsung jih jak dakwah gampông gob, di gampông droe lé dakwah, lakée mak. Ilôn kuceuramah phon di gampông lam buleuen puasa 7 minét kuceuramah. Lakée mak. Ka langsung jeuet bak gob. Bak jeuet di gampông droe dilée. Meunyoe ka di gampông droe. Maka ilôn seunang bunoe. Nyoe meusidroe nyoe cok luwa kan. Nyang beuet aneuk droe, beutôi bukan? Nyan tingkat-tingkat nyan beuet lôn tanyong bak droe. Mungkin dipakai gampông gob. Hana nyang pakai kecuali gampông droe. Maka singoh dak na dakwah di gampông droe, dak na acara di gampông droe, pakai di gampông droe, pakai di gampông gob. Nyan, kubek kadu taundang gob, bila peureulée nyang ceramah hana peureulée jôh-jôh that, dulu-dulu hinoe mantong. Kalau aneuk dayah, Teungku Fakrozi keunan, yue dayah, ceramah, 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 tak meninggai Tuhan. Jadi nyang peureulée keupeugah meunoe. Hai, karena cit hana mampu, tetap meninggai. Mak, nyang peureulée keuneuk peugah, meunyoe memang di geutanyoe peureulée aneuk soleh, tajak jok u dayah. Nyang keulhée, meunyoe peureulée aneuk soleh, lakée meu'ah, doa mak ngon ayah beukayém keu aneuk. Mak, Imam Syafi'i sukses karena doa mak, lakée meu'ah. Imam Al-Ghazali sukses karena doa mak. Berapa banyak orang-orang yang sukses dan yang gagal, yang sukses karena doa mak, yang gagal karena hana doa mak ngon Hai, mak, aneuk adak batat-batat that doa beugöt. Bék kheun-kheun macam-macam keu aneuk. Ulôn lôn peugah bunoe droen keuramat. Bék kheun macam-macam keu aneuk. Batat aneuk. Na kadang-kadang ureueng chik, batat aneuk, hai geupike lé peue kheun, lagée bui that. Bui kheun kan, ikheun aneuk paléh bui kèe. Barô kuteupeu nyoe kèe bui. Ya Allah. Nyoe kèe bui. Nyoe mak kèe. Gati mak kèe. Ya Allah. Di mak kèe mak bui. Di pak ayah kèe. Ya Allah. Beuteubiet nèk, bui tuha. Nyoe meunan lah kira-kira. Hana cocok bahasa-bahasa meunan. Putra takheun, aneuk baik bu, bijéh mata. Aneuk miet macam-macam. Na nyang batat, aneuk miet na nyang gèt akai, aneuk miet teungku na nyang peduli, na nyang hana peduli. Limong i rumoh, limong boh gaya aneuk miet. Maka oleh karena demikian, mak ngon ayah sekalian, doa ureueng chik beugöt. Nyang terakhir, kayém lôn peugah-peugah meunyoe peureulée aneuk beusoleh. Nyang terakhir, putra teungku, beutabi makanan-makanan nyang gèt keu aneuk, bèk tabi makanan-makanan hareuem keu aneuk. Aneuk muda, aneuk-aneuk muda nyang ilike-like di bak nyang deungoe keunoe. Aneuk muda, jika pike kah nyang gohlom ka meukawen, uroe nyoe ka meu'en judi, abang. Lakée meu'ah, abang. Nyoe lôn hana yo. Boleh, ada tahu lagi. Nyoe peugah aneuk muda hari nyoe. Aneuk muda, jika bayang ikah ka meu'en judi, aneuk muda. Kacok péng judi nyan ka pajoh. Jeuet ka tho keu péng judi nyan. Lakée meu'ah. Uroe nyoe ikah aneuk muda ka meu'en chip. Dari péng chip hareuem nyan kacok ka pajoh, jeuet ka tho keu péng chip. Lakée meu'ah. Kacok sabé ka pajoh, kacok ganja ka pajoh, ka piep ata nyan, jeuet ka tho. Singoh na aneuk miet, lakée meu'ah. Aneuk miet geutanyoe lahé daripada manikam geutanyoe. Aneuk geutanyoe teungku lam kandungan ka ipajoh atra hareuem. Lakée meu'ah. Maka peuleuheun mak ngon barang-barang hareuem. Mak, aci neujak mak, bak mak-mak ulama rayeuk. Meunyoe na mantong udeb mak-mak ulama nyang aneuk keu teungku-teungku rayeuk, aneuk keu teungku-teungku soleh. Tanyong bak ureueng nyan, na peunah geubi hareuem keu aneuk? Pakon hana geubi hareuem ya keupada aneuk? Meunyoe tabi hareuem keu aneuk, tabi makanan hana gèt keu aneuk, karena Allah lheueh geupeugah, geuyue bi makanan halalan thayyiba, makanan nyang haleue dan makanan nyang gèt geuyue bi keu aneuk. Meunyoe tabi makanan nyang gèt keu aneuk, insya Allah mak, mereka akan menjadi aneuk-aneuk nyang gèt. Peuet boh peukara meunyoe peureulée aneuk soleh. Lakée meu'ah, bangga keu aneuk mak, aneuk soleh. Ulôn tuan mak, nyoe lakée meu'ah. Doa aneuk soleh mustajabah. Na ilôn lôn buktikan. Ureueng chik ulôn tuan barô geuwoe bak Allah sekitar 62 uroe nyang lalu. Ureueng chik ulôn tuan ayah. Geuwoe di haji sakét geuh mak. Watée sakét geuwoe di haji, ulôn tuan hana sempat ulôn tuan peungon secara rutin, ulôn tuan jak dakwah tiep malam. Watée 10 malam, 10 uroe sigohlom meuninggai mak, lakée meu'ah. 10 uroe sigohlom meuninggai, lôn woe rumoh kana dakwah di Pantai Labu. Rumoh ulôn tuan lôn sukon. Lôn woe, lôn kheun bak ayah, "Ayah, nyoe na lôn woe siat." "Pakon kawoe hana dakwah malam nyoe?" "Kon ayah, na dakwah, tapi lôn woe cit." "Pakon?" "Dakwah Pantai Labu, até lôn jak teuda lôn woe keudeh haji." "Ha, jak dakwah, hana peue. Lôn bah beuteuket, nyang penting kah kajak bak dakwah." "Ayah, kon meunan ayah, lakée meu'ah ayah. Lôn peureulèe keuneuk seumayang sampéng droe. Oh, gèt seumayang. Abéh lôn seumayang, na teubiet keu dayah lôn, Junaidi. Watèe lôn meuninggai na kah, Junaidi? Lôn sabe-sabe meudoa watèe lôn meuninggai beuna kah. Lôn teubiet dari rumoh lôn klik mak, geukheun mak lôn tuan. Junaidi, saban doa ayah kah, doa lôn, doa mak kah, mak, mak. Doa mak saban cit kah beuna watèe ayah meuninggai. Mak ayah sekalian. Dua uroe sigohlom meuninggai ureueng chik lôn tuan, lôn ceuramah di Sigli mak. Watèe ceuramah lôn tuan di Sigli, lakèe meu'ah lôn peuduek HP ubit di sampéng mak. Poh 12 lôn treun dakwah, lôn kalon dua boh panggilan tacok daripada abang lôn tuan. Ingat lôn, nyoe ayah ka sina masalah. Geutelepon, "Assalamualaikum abang, peue teuma bang?" "Hana, bapak bunoe sakét positif, meunyoe teungoh tawoe siat." Lôn woe elok seumawé mak, trok singoh lôn tanyong bak supir, "Ho jadwal malam singoh?" Supir telepon lôn, Beunor Meriah. "Uma, jeuet tawoe, lusa tawoe bak ureueng chik lôn." "Mak, lôn jak Beunor Meriah, tapi bak jalan sabe-sabe lôn meudoa." "Peue teuma mak?" "Lôn meudoa, ya Allah, watèe meuninggai ureueng chik lôn beuna lôn." Geuijabah lé Allah. Uroe nyan Teungku, abéh Beunor Meriah lôn woe u rumoh Teungku, poh 8 lewat 15 trok rumoh, poh 8 lewat 20 Teungku, sekitar 8 minèt ulôn tuan duek, ureueng chik ulôn tuan geuwoe bak Allah, paih di mata ulôn tuan. Nyang seulama nyoe ulôn tuan jak keunoe jak keudeh, tapi ureueng chik ulôn tuan meuninggai keu ulôn tuan, pakon doa ulôn tuan sabe, ulôn tuan meudoa ureueng chik ulôn tuan watèe meuninggai, beuna ulôn tuan, dan doa ureueng chik keupada ulôn tuan cit saban. Mak ngon ayah sekalian nyang dipeumulia lé Allah. Maka oleh karena demikian, geutanyoe peureulèe aneuk saleh, pakon? Kon aneuk tanyoe beucarông jak, beucarông seumeubeuet gob. Kon aneuk tanyoe beucarông ceramah. Kon beuleu péng, kon beujeuet keu teungku. Aneuk geutanyoe peureulèe beujeuet keu aneuk saleh, beuna soe meudoa singoh tanyoe watèe maté, beuna nyang kheun doa keu tanyoe, beuna nyang intat tanyoe bak kubu. Insya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ka sép. Masalah pendidikan ka sép, mak. Nyang keudua, mak. Lôn sambông masalah geuchik peugah. Geuchik bunoe geupeugah secara umum. Lôn peugah watèe teuk. Mak, geutanyoe na ureueng tanyong bak ulôn tuan, "Teungku, geutanyoe ngon peue tamong syeuruga, ngon seumayang?" Kon tingkat-tingkat seumayang tanyoe tamong syeuruga, lakèe meu'ah, jauh that. Geutanyoe bèk ilèe seumayang, tu seumayang na beureh, lakèe meu'ah. "Teungku, kamoe tamong seumayang ngon ék haji." Pulang ék haji hana empat. "Teungku, kamoe tamong seumayang ngon puasa." Kon, ngon peue tamong syeuruga, Teungku? Tamong syeuruga ngon silaturahmi. Maka mak, seulama musém-musém kampanye nyoe, jaga silaturahmi beugöt. Lakèe meu'ah. Ha? Caleg-caleg bak jalan, kok le mak, ka teugleng-gleng. Idoe, hai nah, nah. Malam-malam idoe, idoe bak u mak, bok ureueng hana geutheng, lakèe meu'ah. Hai mak, nyoe ilôn ka lôn peugah lôn bela geuchik. Soe tapiléh Teungku, piléh ureueng droe. Lakèe meu'ah. Ilôn setuju that bak geuchik. Piléh ureueng droe mak. Adak kaya-kaya ureueng droe teuh. Singoh iwoe jalan nyoe lom mak. Tapi meunyoe tapiléh gob, maté hana jak lé keunoe mak. Lakèe meu'ah. Eunteuk bak video koh ju, maté kan. Takheun keu caleg ngeri. Nyan awaknyan. Mak, piléh ureueng droe. Meunyoe na nyang toe, nyang toe. Neukalon toh tapiléh Teungku, nyang na seumayang. Nyang hana seumayang neupiléh Teungku. Nyang na jak beuet, nyan neupiléh. Nyang yo keu Allah, nyan neupiléh. Nyang pike keu agama Allah, nyan neupiléh. Meunyoe han Teungku. Lakèe meu'ah, saboh saat Aceh akan jadi nama. Uroe nyoe cukup le peumimpin-peumimpin tanyoe nyang hana seumayang, lakèe meu'ah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ipiôh bak rapat, tapi seumayang hana ijak. Pakon? Karena peumimpin-peumimpin hana agama. Nyang bèk beutôi-beutôi, lakèe meu'ah. Ka meunan keudéh. Nyang galak mirah, piléh mirah. Nyang galak putéh, piléh putéh. Nyang galak mirah putéh, piléh bendera mantong. Nyang galak ijo, piléh ijo. Nyang galak kunèng, piléh kunèng. Lôn Teungku mirah, sampai maté mirah, mirah. Lôn Teungku kunèng, pakon kunèng, hom, pokok jih kunèng, aku kunèng. Nyang bèk meulhö-meulhö gara-gara piléh-piléh caleg, bèk meulhö-meulhö gara-gara piléh-piléh anggota dewan. Pakon? Meunyoe tameulhö-meulhö, taputôh-putôh silaturahmi, han tamong syuru. Nyang peureulèe tajaga lhèe droe mantong. Ngieng keunoe. Hai, silaturahmi nyang peureulèe jaga lhèe droe mantong. Nyang phôn nyang peureulèe jaga mak ngon ayah. Abang, abang nyang yue bak mamplam deungoe keunoe. Ngon mak bèk putôh-putôh, bang. Abang, ngon mak bèk putôh-putôh. Mak, ngon mak bèk putôh-putôh. Ureueng agam nyang ka lheueh meukawen teutap takzim keu mak daripada takzim keu peurumoh. Nyan jaga beugöt. Na ureueng agam kadang-kadang meunoe kemah, barô dua ga minggu meukawen ngon peurumoh, ka pujoe-pujoe peurumoh ikeu mak. Geukheun lom bak mak, "Mak, barô kuteumé ureueng magun lagèe peurumoh lôn mangat that keu lagèe magun droe." Nyan tapeugah keu mak. Meunyoe kèe mak, kujaweueb, ka ulèe nyang kèe-kèe magun. Nyan ku, hai mak, ureueng syik teutap nombor isa, barô peurumoh. Meunyoe ureueng inong, nombor isa lakoe, barô ureueng syik, lakèe mak, beda-beda. Meunyoe ureueng agam, awai ureueng syik, barô peurumoh. Meunyoe ureueng inong, awai mak, awai lakoe, barô ureueng syik. Hai mak, nyoe lakèe mak. Jameun watèe ubeut-ubeut na teuingat keu mak nyoe. SMA. Ubit-ubit tanyoe, watèe puasa, geukheun bak tanyoe, peuet di rumoh. "Abang, abang na puasa?" "Na." "Abang putra hawa, nak mak peugöt, jameun hana murai-murai bloe-bloe, mak SMA, jinoe baru bloe-bloe. Abang putra hawa?" "Hana, mak, hana hawa sapeue." Ka peugah bak mak, nak mak tagun. "Hana hawa sapeue, mak, bada mantong." "Oh, bada. Gèt, mak peugöt bada. Kakak, kakak peue hawa?" "Abang bada, bada jeuet." "Bèk, mak, lôn beururôm hawa. Ka beururôm." "Junaidi, Junaidi peue hawa?" "Ilôn hana hawa beururôm, mak, lôn hana bada, hana hawa." Putra, dugong undai lôn, ka dugong undai mak. "Adék peue hawa?" "Ilôn hana, agar-agar mantong, mak." Peuet boh macam. Geupeugöt peue han di mak nyoe. Ha, kalau cukup kompak je, alhamdulillah. Ibadah boleh. Nah, ibadah boleh. Oh, boleh. Lakèe meu'ah. Ya, ha? Peuet boh macam, peuet boh macam geupeugöt. Mak, watèe seupôt na tingak, mak, ka geupeuduek-peuduek nyan. Nyang hawa beururôm, geupeuduek beururôm. Ilôn hawa peudungok, hana dungok itu. Nah, dungok thul, mak. Abang lôn pisang goreng, adék lôn ka agar-agar, mak, duek ramé-ramé na. Nyan eungkôt-eungkôt ka geujok dungok eungkôt jeureubok, mak. Kèk-kèk sapo. Na tom neukalon, mak, nyoe lakèe meu'ah. Lam pingan ureueng chik geutanyoe hana eungkôt, na tom neukalon. Katanyong bak mak kadang-kadang, "Mak, mak hana eungkôt lagèe?" "Kan hana, mak han ék eungkôt." Ah, mak meunyoe surée han ék, tapi kadang-kadang kan han ék keu mak, eungkôt kabeh. Ayah dua trek. Ni gobnyan ulèe sikrek, iku sikrek iku. Dua trek di ayah. Ilôn na pernah lôn kalon ngon mata ulèe mak lakèe meu'ah. Watèe lôn peuduek pingan kuto u likôt, mak teungoh geurah pingan, eungkôt bak pingan kak tinggai geucok geupajoh gobnyan mak. Hawa geuh tapi hana lé mak lakèe meu'ah. Tapi meunyoe keu aneuk, luar biasa sayang. Ha, ha? Mak sikureueng buleuen 10 uroe aneuk. Neuk, tanyoe lahé dari kandungan. Soe nyang lahé dari kandungan ayah beu jaroe? Tanyoe tapiep di mak, soe nyang piep di ayah? Nah, nyan insya Allah piep di ayah meuninggai pungo mak. Tanyoe ngon mak, maka meunyoe jasa mak hai deuki, ha? Na peuet boh ié hai tabalah bak mak tanyoe. Nyang phôn ié keutuban, nyang keudua ié susu, nyang keulhèe ié mata, nyang keupeuet ié reuôh. Peuet boh ié nyoe mak lakèe meu'ah, han ék tabalah bak ureueng chik tanyoe. Meunyoe tanyoe taneuk balah, han ék tabalah. Maka hana yum mak ureueng chik tanyoe. Hana yum tanyoe keupada ureueng chik nyang meunyoe han ék tabalah. Ka mak, mak ngon ayah sekalian nyang dimuliakan Allah. Mak ngon ayah, geuduek tanyoe mak. Maka tanyoe keu ureueng chik inong, ureueng chik agam, beugöt-göt. Bèk sampai gara-gara harta BU. Bèk sampai gara-gara tanoh sirông. Bèk sampai gara-gara harta warisan. Bèk sampai na masalah BU. Karena hana setuju tameunikah ngon si inong nyan, beungèh deungon mak sampai meudam-meudam, sampai meuthôn-thôn. Ingat anakku, syurga tidak akan pernah engkau dapatkan. Meunyoe beungèh-beungèh ngon ureueng chik, percayalah, syurga tidak akan pernah ada di telapak kakimu. Pakon? Karena syurga tanyoe bak telapak kaki dua ureueng chik. Ngon mak ngon ayah beugöt. Peugah haba ngon mak ngon ayah beugöt-beugöt. Aneuk-aneuk muda jinoe, aneuk-aneuk lajang lakèe meu'ah. Peugah haba ngon mak meukaleuh mantong. Mak, belah ju. Baba. Mak, belah ju. Belah ju. Hai, watèe tabeuntak meunan mak nyoe, na sakét até? Sakét até. Ngon mak tahôi beugöt. Mak, mak jak jinoe. Aneuk, jak bloe saka siat jeuet. Gèt mak, lôn jak bloe saka. Mak, ayah sekalian nyang dipeumulia lé Allah Subhanahu Wa Taala, ngon mak ngon ayah beugöt nyan nyang phôn, nyang beutôi-beutôi. Bèk sampai gara-gara caleg nyoe ngon mak hana paih. Takheun lom watèe teungoh duek-duek di rumoh. Trok caleg u rumoh. Geuseuôt di mak sakét takheun. Mak, neuiem di mak hana tu'oh di. Yuk iem mak nyoe, mak lakèe meu'ah. Neuiem di mak hana tu'oh di. Geukheun di mak hana tu'oh, kah kèe peugöt hana tu'oh. Nyang meunyoe jaweueb meunan meuninggai di lakèe meu'ah. Nyang keudua mak, hai, nyang bèk putôh-putôh silaturahmi lakoe binoe. Walaupun beda pilihan, lakoe mirah tanyoe putéh, tetap sama-sama. Malam saboh katu. Dah pisah-pisah, kira lakoe, nyang warna putéh, gini, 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 gini. Lakoe ni penuh, nyang warna mirah, gini, gini. Hai, ngon lakoe binoe beugöt. Mak lôn tanyong, nyang na lakoe jijaweueb, nyang janda na payah jaweueb. Nyang na lakoe, na peureulèe tamong syeuruga? Ngon lakoe beugöt, ngon lakoe droe, ngon lakoe gob. Nyoe ureueng inong jinoe lé peugah haba gét ngon lakoe gob, ngon bak HP. Ya, Bang. Apa? Lakoe gob, nyoe ngon lakoe droe. Dua keunoe. Beuh. Lanjut. Ingat mantong. Lakoe droe. Di lakoe kadang-kadang. Kadang meunan peugah haba ngon peurumoh, meunyoe peurumoh droe gata. Berapa juri? Mi lebih ka hana ampun kan. Untuk asam aurat. Tengok ni dulu lagi. Nyam nyang peugah haba. Maka lôn kalon. Ureueng agam asai ka peugah haba lembut-lembut bak HP, teutap peurumoh gob. Asai ka meukhém-khém bak HP, teutap peurumoh gob. Iya. Gata. Utambun. Nyan teutap peurumoh gob, hampir peurumoh droe. Meunyoe ngon peurumoh droe teutap ada lom. Nyang meunyoe lakèe idin bak peurumoh droe. Peurumoh teungoh idin, mak. Bak teumeurah lakèe idin. Hei! Udah, udah, lu! Atau Honda, udah apa? Di rumah. Ah! Nyang ka saban dua, geuhom dua. Tanya lah, kau. Berang, berang! Aku di rumah. Bawa! Nyan hom, mak. Beugöt-göt lah kata haba. Ngon lakoe bi, urinang, kak ni, ni apa? Urinang ngon lakoe beugöt, meusolek-solek ureueng inong keu lakoe, keu lakoe droe. Oke, mak. Di keu lakoe beugöt-göt peunampilan. Ôk kribo ikat. Watèe keuneuk éh boh beudak-beudak bacut. Tigo sikat. Bèk bèe naga. Peugah haba ngon lakoe. Lakoe, ngambil bangki je kau. Ngon lakoe. Watèe keuneuk éh boh beudak-beudak bacut. Ikeue lakoe bajèe-bajèe batik, bajèe-bajèe daster nyan pinah keudeh. Pakèk bajèe-bajèe èt. Meunyoe na daster nyang agak-agak panyang koh. Èt noe koh. Pakèk lam kama watèe hana aneuk miet. Nyan nyang pakèk-pakèk lagèe nyan umu-umu 40 yub, nyang 40 watèe panyang bacut. Dan muntah lakoe. Jadi nyang peureulèe keuneuk peugah meunoe. Itanyoe ngon lakoe beugöt. Lawét nyoe cit neukalon lakèe ma. Lawét nyoe cit neukalon, nyoe lakèe ma. Nyoe realita. Itanyoe leubeh cantik taduek i rumoh atawa tajak bak pesta? Contoh, meunyoe jak bak pesta, tinggai jiôh bak ceureumen. Tarik keunoe hana paih, tarik. Main tikek-tikek dulu. Nyang ngon silop mantong ka jak bak pesta nunggu. Nyang bajèe lakèe meu'ah nunggu. Dari ateueh sampai u yup mirah. Ureueng itam. Lagèe jeureumbok teusambai. Lakèe meu'ah. Nyang bak jak mantong keunong silop tiklon. Lakoe sampéng bajèe batik, gugu, gugu, gugu. Silop tualu lakoe, gugu, gugu, gugu. Nyan dak bak duek di bak pesta duek meunoe lam rinang. Nyan peuti-peuti peurumoh geuchik nyan. Lakèe meu'ah. Peurumoh geuchik lhèe goe pesta, lhèe goe gantoe bajèe. Nyan tanyoe hana tamé lalap bajèe sot-sot. Sebab tanyoe kon peurumoh geuchik. Ada peugah haba lembut lah. Iya, iya, baroe. Ngon lakoe droe lagèe beurimong tu. Mending lagèe nyan ngon lakoe droe peugah haba. Iya, bang, baroe. Nyang galak lagèe nyoe kok. Ayo, ayo, kenapa ni dah? Ayo, dah, dah, dah. Nyang jeuet meunan. Mak, ureueng inong syeuruga bak telapak kaki, bahkan ureueng inong han jeuet éh peulikot lakoe. Ngieng keunoe. Ureueng inong han jeuet éh peulikot lakoe. Han jeuet éh meunan ureueng inong. Nyang pat lakoe. Kiban cit. Teungku hai takalon cit malam. Beuklam watèe kalon lumpoe hantu. Kalon gobnyan éh lôn watèe keuneuk teungeut lôn ingat hantu. Malam wewen keu teungku. Man kiban cara hana teungeut éh keu lakoe. Lakèe idin, abang, lôn hana ku éh keu droen beuh. Lôn kupeulikot beuh. Pakon hana éh ka kalon lôn? Ka lheueh keujadian beuklam lumpoe hantu gara-gara droen. Bèk ni peugah bak lakoe nyan maté geupoh ni. Nyan ureueng inong di rumoh beugöt bacut na geuéh lakoe di rumoh. Nyan kasu-kasu gantoe seupri 2 minggu sigoe. Nyan sigoe raya sigoe gantoe seupri, gulai kemah, peugah kama tu. Bèe kama lagèe bèe burung tutu. Bang tamong lakoe lam kama, "Asyim! Asyim!" Lakoe meungasèe peulacak sangèe idong. Dek, na bangké dikuh. Lagèe na maté dikuh lam kama, gulai kemah. Nyan di ureueng inong nyang cukup salah. Watèe trok luwa boh solek-solek, watèe trok luwa boh minyeuk wangi. Neukalon saboh hadih. Ureueng inong geupakèk minyeuk wangi. Bèe minyeuk wangi tinggai likot geucom bak ureueng agam, teunafsu ureueng agam laén, nyan hareuem, geupeuhareuem lé Allah, geulaknat lé Allah Subhanahu Wa Taala. Akan kiban Teungku, ala kadar mantong. Di rumoh buangi. Pakai Rexona di rumoh baju. Eh, bèk geutiek, bèk gantu. Hai, rumoh Teungku cok nyan. Keudeh-keudeh bacut. Apa dia gunten nak wangi. Eh, tanyoe rumoh nyang peureulèe peugah haba beusopan ngon lakoe, insya Allah tamong syeuruga. Inong nyang na masalah ngon lakoe, malam nyoe ka hana peugah-peugah haba ngon lakoe, até woe bawai. Preh lakoe, lakèe meu'ah. Lakèe meu'ah, pakon, syeuruga droeneuh inan, walaupun hana hi keudeh. Karena na ureueng inong tapeugah bak lakoe droeneuh syeuruga droe, gak nyoe. Nyoe nyang mak meuki syeuruga. Na ié lagèe ka? Lakoe deungoe-deungoe. Lagèe awak jaga neuraka. Trok keunan tinggai keudeungoe. Mak ngon ayah sekalian, ngon lakoe tapeugah haba beugöt beusopan san. Teungku, lakoe lôn hana malém, hana peureulèe beumalém. Teungku, lakoe lôn hana geuseumayang, hana peureulèe na seumayang. Nyang peunteng tugaih ureueng inong takzim keu lakoe. Tugaih ureueng agam sayang keu peureu-, Hai, ureueng agam, keu peurumoh sayang. Ureueng agam. Deungoe, deungoe. Keu peurumoh beusayang. Nyang hana galak lé nak puwoe bak mai. Ini poh-poh hi. Survei membuktikan. Nyoe na survei lôn peugah bak isi. Ureueng agam yang suka menyakiti hati istrinya, sebenarnya dia sedang menyakiti dirinya sendiri. Pakon Teungku? Karena yang dia sakiti bukan orang lain, tapi tulang rusuknya sendiri. Urusan apa? Nyoe peugah iya, meukawen gohlom. Nyan tulang rusuk alam ho bilong. Ya, mak. Ilôn hana galak sagai ureueng agam seumeupôh, ha? Nyan kuat seumeupôh. Kadang-kadang meunoe, Teungku. Hana paih peugah haba ngon tim ses, hana paih lawan ngon caleg laén, Teungku. Tiba-tiba woe rumoh ka emosi. Pak, bèk-bèk to peugah nyoe nyoe. Kah meulakoe gohlom na. Kan nyang peugah nyoe hana lakoe lom, bèk teupeue jih. Hai, lakèe meu'ah. Meunyoe emosi luwa mantong, mita lawan sampai-sampai agam. Nyak bohok keunoe ya. Eh, Pak Geuchik. Ya, bohong ngon ureueng inong. Ureueng inong bèk ilèe tapoh takheun beungèh. Lakèe meu'ah, ureueng inong berperasaan. Hana patéh tina, eh? Peurumoh droe watèe meukawen phôn binoe. Lheueh meukawen binoe. Ada dua binoe, saboh kursi droe. Ureueng agam geumayang-mayang nyan Teungku. Akhir agak teubiet, dek, teubiet lé beuh. Maka ureueng inong deungon duek beurangkapeue. Ai tamah moto pelangi rumoh, ha. Nyan geukheun lé ureueng agam ureueng inong. Eh, kaki aju, Pak. Tak peugah-peugah haba lé. Gawoe lakoe poh that, mantap. Keudanya meulakoe, padahai laki lah. Na masalah ngon aneuk. Na masalah ngon mak. Hana. Ngon soe cit masalah? Ngon droe. Ngon droe masalah. Pakon masalah ngon lôn? Alah, peugah-peugah gob beutôi lagi. Ureueng inong bagaih teupeh peurasa. Maka ureueng agam nyang gèt akai, ureueng agam nyang bisa menjaga perasaan istri. Mak, ureueng inong sebenarnya jih hana wajéb cemburu, tapi ureueng inong menjadi ureueng inong nyang pencemburu. Ilôn ka lheueh sigoe, mak, nyang lakèe meu'ah. Jak dakwah u Aceh Nagan Raya. Aceh Nagan Raya lakèe meu'ah bak geuchik. Hana ipeuduek lah lagèe nyoe teungku, hana ipeuduek bak balè teungku. Tika-tika buet hana ipeuduek. Teungku ipeuduek ateueh pelaminan, lakèe meu'ah, ateueh pelamin tu. Tikèe ka lheueh peuduek. Duek na ipeutul. Jak ureueng ipeutul. Ureueng ayah hana duek, lôn lagèe duek, sijuek lom, lakèe meu'ah. Trok tu ureueng tuha, trok duek teungku imum na. Geujak bak lôn. Teungku, ilôn teungku, penggemar droen, lôn nak peutul sigoe ngon droen jih. Oke, duek sampéng lôn. Latar belakang pelaminan. Limong malam lôn kujak keudeh keunoe dakwah, teuka rumoh hana buka pintu. Bunda, bunda, sayang. Urusan droe. Bunda. Kita biasa mak lôn woe, su moto ka buka pintoe. Nyoe hana buka pintoe. Ban buka pintoe, kali 5 minit ka preh luwa. Mata ka keumong, teungoh klik. Pakon ka tengok popo lhèe malam klik. Droeneuh hana seutia, pengkhianat droeneuh. Ayah peugah lôn pengkhianat. Peugah lôn hana kukhianati kah lôn, lôn peugah seutia apa tu. Oh, seutia droeneuh. Lôn tiep malam kumeudoa droeneuh jak dakwah, tiep malam jak keunan jak keunan, tapi kumeudoa droeneuh. Tapi droeneuh hana seutia. Neukalon seupôt beutôi teungoh neuduek ngon ayah tuan laén kan. Nyang beutôi bak pelaminan ngon ayah tuan ke. Nyan ba ureueng inong. Ureueng inong ayah, ureueng inong meunyoe mantong cemburu, alhamdulillah pakon. Cemburu batasan antara cinta dan benci. Enggak ureueng inong cemburu, tapi dak ulok-ulok that, karena ureueng inong nyang muti-uti dak bèk dengki ku. Ureueng inong sép brat cemburu. Baru saya, "Hon jak nyang ngon soe duek, padan duek." Nah, hai dengki cit. Hai kak, meunyoe duek-duek nan lakoe, adak tajok gob, hai cok, hai cok, hai gob boleh. Kecuali duek noe lakoe tu. Ho. Kan lakoe ka duek. Tajok ureueng inong laén hai tu nunggu. Pre, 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 hai tu. Kemah bagi si. Tu bagi si lakoe tak cok pre hai tu. Tajok hai tu. Mak ngon ayah sekalian. Ya, mak, bèk putus silaturahmi ngon mak ngon ayah, bèk putus silaturahmi ngon lakoe bi, nyang keulhèe bèk putus silaturahmi ngon sesama tetangga. Bèk sampai gara-gara caleg nyoe, bèk sampai gara-gara beda warna, beda pilihan, di geutanyoe putus silaturahmi dengan sesama. Nauzubillah min zalik, nauzubillah. Pakon, bèk sampai geutanyoe gara-gara nyoe hana tamong syuruga Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Mak, na sayang neuh keu Nabi, na cinta neuh keu Nabi. Ureueng inong. Ya Nabi salam. Ragam. Ya Nabi salam. Gurèe, nyang le teumeubeuet bak dayah nyoe ureueng inong ureueng agam. Ureueng agam. Sapa ureueng agam? Nyang le jak beuet aneuk agam pun inong. Aneuk inong. Na agam hana lé. Tapi bunoe penampilan-penampilan bunoe gak galak leumah. Nyan manja dua droe dari inong tetak dari itu dua droe. Selawat Badar, takun. Ka selawat Badar lom. Na selawat Badar aneuk inong lom. Wak umi ni. Lagu Palestina. Lagu Palestina beutôi aneuk inong nyang gadong. Nah, nyan mak motivasi. Ya, dalam teh. Hana penting, ayah kita rong dulu. Lagu Palestina yang akan dibawakan oleh Bang Him, Bang Lah, Bang Daud. Kita juga dulu. Nyan hai lagi. Hana penting, lagu Palestina yang akan dibawakan oleh perangkat gampông, Pak Geuchik Tuha Peuet dan Tuha Lapan. Nyan meuninggai, boleh jemaah. Tapi aneuk-aneuk tanyoe nunggu mental kalian. Pakon na mental? Karena na dijak beuet. Baca Asmaul Husna. A'udzubillah. Bèk lé tanyoe yot. Mak, bah meunan kira aneuk miet, galak-galak jih, pakon. Masa muda anak-anak, masa belajar. Geutanyoe ureueng syik, dukungan ketiga. Maka sigoe-goe mi, sigoe-goe mi peugah-peugah lomba bak balè. Gurèe Pak Rozi, peugah lomba gurèe. Peugah lomba keu aneuk miet. Nyan beuna lomba-lomba keu aneuk miet. Lomba azan, lomba beuet, lomba hafalan surat pendek. Keu aneuk miet beuna nak tes mental. Ha, menyambut Ramadan, keu aneuk miet, untuk tahun baru Islam, ayah aneuk miet. Kita hari. Lomba azan nomor urut pertama kita panggilkan Ismail. Nah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, Ismail. Lewat bulan Muharram, lomba azan kita panggilkan ayahnya Ismail, Bang Mae. Nah, ya, Bang Mae tampil. Allah. Masih banyak taplong dulu. Nyan, bagi si teh juga bak masjid buka lomba keu ayah. Atau seperti perangkat kampung teh juga. Nyoe han ku, nyoe nyang jak beuet aneuk miet ku. Meuhan musala ancô jaju. Inoe nyang bak masjid ku, soe nyang jak seumayang? Aku peureulèe-peureulèe nyan. Ku imum pakai geujak, kana imum nyan, imum hana geujak. Keuchik jak di tiga gam lagi mah. Peureulèe dua-dua, peureulèe sakratul maut. Peureulèe jak seubah, peureulèe wirid batu am, wirid batu am. Tapi ke jurus meninggal ni. Hai, Aneuk-aneuk muda peugah hana galak lé jak meuseujid, karena hana jiteupeue lé, jipeugah lamba-lamba, lakée meu'ah. Pakat aneuk-aneuk muda jak meuseujid. Pakon nak udép meuseujid. Nyan lakée meu'ah. Na gampông nyang meunoe lakée meu'ah. Nyan, suboh. Teungku Imum ka tuha. Suboh itu ujeuen. Ayo, kita turun. Tak ujeuen rujak meunoe kak ya. Biasa hantom baju rujak, baju rujak. Biasa peuleuk iju, nyoe meunoe hai lôn peuleuk rujak baju. Hana lé, saya buat nyan kan. Inoe nyoe keunoe udeueng. Tapi kan melawan rujak ngon udeueng. Kah, mak. Suboh, ilmu batuang. Iro geubang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lé geubang pimu kalah na rujak. Mak tameh. Pimu ya bacut. Ya, kalau ya bacut. Hantu menang. Shalli wa sallim ya Rabbi, ya Rabbi, ala Nabi. Baik sampai lagi nyang kejadian di kampung ni. Ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Teumpat hijab ureueng inong goyang, putih hantu bingung. Poh 6, di teungoh 6, nyoe hana ureueng jak meusidroe. Meukamat laju. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Gobnyan bang, gobnyan kamat, gobnyan imum. Ureueng jak meusidroe tan, ujong perekton. Rupa jih teungoh-teungoh keuneuk seumayang, kutok bang mae sidroe. Plak, geuda likot Teungku Imum. Teungku Imum hana geuteupeue. Allahu Akbar. Bang Maeh tu watèe ka teudeungoe Fatihah. Inna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bang Maeh na geujak beuet, nyata ikot imum, geupieh bak Teungku Imum, Teungku Imum teungoh ya. Waladdallin. Paham ke, Pak? Igob amin, nyan kan, Pak Mai. Itu dia hantu likot. Mam nyan lagi na kejadian hana lé, lagi. Nyan kampung-kampung hana kan. Maka hon, gampông peuudép Pak Geuchik, gampông peuudép. Mak, meunyoe cinta keu Nabi, beuleu-leu tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Di gampông tanyoe padum goe ka mulod? Di gampông tanyoe padum goe ka mulod? Di meuseujid na mulod? Di meulasah na mulod? Balée beuet padum boh? Lhée boh, lhée goe mulod kali limong. Bak sikula na mulod? Ka tujoh boh. Pakon tapeugah mulod sabe-sabe? Karena tanyoe cinta dan sayang keu Nabi Muhammad. Bentuk rasa sayang dan cinta keu Nabi Muhammad, kiban? Tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Nyoe kayém lôn peugah bak gob, lôn peugah bak droe. Hai mak, janda cinta keu Nabi meuseulaweuet, di rumoh meuseulaweuet. Bék na nyang peudeh-peudeh musik nyang kon-kon di rumoh. Nyang hana cinta keu Nabi lakée meu'ah. Teumasok nyoe peuraturan, meunyoe jeuet geuteken di geuchik. Bék sampai bak pesta-pesta nyang na di rumoh peudeh-peudeh musik. Meunyoe jeuet, peudeh seulaweuet. Malée di gunong Allah. Pesta Teungku, tujuan tapeubeureukat aneuk geutanyoe bak meukawen, tapi tapeudeh musik di rumoh, jauh malaikat rumoh geutanyoe. Lakée meu'ah. Nyoe contoh lôn peugah. Lheueh tapuasa 30 uroe, maka geutanyoe geusunatkan takbir malam uroe raya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mak, neupeugah lam kitab watée tameutakbir malam uroe raya, malaikat geutreun u langét bumoe. Geutreun malaikat u langét bumoe, peue tujuan? Untuk geuneuk bi beureukat keu ureuëng-ureuëng nyang puasa 30 uroe dan keu ureuëng nyang baca takbir. Mak lakée meu'ah. Meunyoe geutanyoe hana tatakbir, uroe nyoe malaikat han geutem treun lé pakon, marcon tapeuduek di aneuk-aneuk geutanyoe. Icok marcon itimbak watée rumput. Icok marcon itimbak watée. Pakon ku malaikat han geutem treun, ya malaikat. Meunyoe tatreun u langét bumoe, itimbak ngon marcon. Nyoe saban. Watée tapeukawen aneuk miet tujuan nak beureukat peukawinan. Tahe di Abu Imum lom. Abu Imum, lakée meu'ah Abu Imum. Nyoe Abu Imum jak u rumoh keu beureukat khanduri Abu Imum meudoa. Jak Abu Imum, tuha peuet, tuha lapan, peuté-peuté geuchik jak duek jih. Geukheun di po rumoh, Abu Imum meudoa duek keu sigala arwah, nak beureukat acara kamoe malam nyoe. Gét, kheun Abu Imum. Soe nan linto barô, Junaidi. Soe nan dara barô, Junaida. Meudoa lom Abu Imum. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa. Wa alif bainahuma kama alafta baina, macam-macam lah doa. Al-Fatihah. Malaikat ka geutreun u rumoh nyan, geuneuk bi beureukat linto barô, dara barô, keu ureuëng nyang peugah khanduri nyan. Lakée meu'ah. Geuwoe Teungku Imum, geukheun po rumoh. Habéh meudoa, habéh pajoh bu Teungku Imum, geuwoe Teungku Imum, geukheun di po rumoh bak ureuëng son. Dek, bék sunggoh that ka peudeh musik. Musik. Teungku Imum ka geuwoe. Ha. Peudeh musik jawab son, lakée meu'ah, hinan gadoh beureukat. Peudeh musik. Aneuk muda sekali ikut. Geukheun lé po rumoh, "Dek, bèk musik nyan, Dek, hana mak sagai tadeungoe, musik-musik lagèe nyoe mantong." Oke, oke. Tiara, menggamit kenangan zaman persekolahan. Na ureueng tuha sidroe. Oh, lagu ka peudeh sampu api. Nyan awak ureueng kawin. Lagu-lagu nyang mangat deungoe tu, lagu-lagu jameun ka peudeh na. Ka peudeh lagu nyan. Oke, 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 oke. Malu aku malu pada si Don Apui. Lagu Tommy J Tisa. Na ureueng beungèh lom. Oi. Kon lhèe reutôh nyoe. Pat pesta nyoe. Ka peudeh lagu peugah baju. Oke, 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 oke. Jauh di lubuk hatiku masih terukir namamu. Jauh di dasar jiwaku, engkau masih kekasihku. Na cit ureueng protes lom. Mak, hana cocok lé. Di gampông putra dah peudeh lagu seulaweuet paléng kureueng. Atau kasidah, mak Teungku meunyoe seulaweuet ureueng hana deungoe. Kasidah. Yuk, meunan su. Jilbab, jilbab putih, lambang kesucian. Teng, teng, treng, teng, treng. Rot Teungku Imum mangat. Mangat dia dengar. Pakai trok linto, pulang jinoe kana MC, MC, ureueng kawin kana MC. Na MC na, inoe na. Beres lah, kembangkan. Na jinoe MC dulu. Acara selanjutnya, peusijuek. Mi ya gede. Jameun geujak mak tanyoe. Ka tu. Geujak nèk, geujak kat Ramulah, geujak kat sana. Jinoe hana payah heu lom. Peusijuek yang pertama oleh ayah, oh, oleh kakek dara baru. Woi, kakek dara baru. Bala kena stroke. Kayak peusijuek. Peusijuek selanjutnya oleh nek dara baru. Nek dara baru dengar betul. Peusijuek selanjutnya oleh ayah dara baru. Ayah dara baru kemah. Hantar ia sijuek. Mama kau belum keke. Peusijuek yang ketiga, keempat oleh mak dara baru. Mak dara baru ngon bulu mata badai. Bagaimana? Hai, hana payah pilih. Tapeugah peukawin aneuk keu beureukat, bèk taundang bala. Jinoe kana foto booth. Dah, ngon aneuk foto suami istri ini kira kong tim, ha. Suami istri dah, nyan istri sikok bak meugaya. Bak meugaya istri. Lakoe kan? Lakoe jangan gaya dah kan? Ngon bajèe batik nyan. Pokoknya telu betul. Bagaimana orang tak ngono? Nakun ke lakoe lah. Jangan. Mak ngon ayah sekalian. Mak, cinta keu Nabi na dua boh cara. Yang pertama beukayun tameuseulaweuet tahôi Nabi Muhammad. Yang kedua cara cinta keu Nabi, mak lakèe meu'ah, dengan cara tapeubuet nyang geuyue lé Nabi, tatinggai nyang geularang lé Nabi. Meunyoe hana tajak beuet, hana ileumèe, mustahil Teungku tajeuet peubuet nyang geuyue lé Nabi. Meunyoe hana tajak beuet, beuneupatéh jiôh tanyoe ngon Muhammad, jiôh tanyoe ngon Rasulullah. Teungku, putra faedah taikot Nabi Teungku, termasuk faedah taikot Nabi, singoh uroe akhirat tanyoe meurumpok syafaat bak Nabi Muhammad. Malam nyoe lakèe meu'ah tapeugah mulod hana nyang sia-sia. Khanduri nyang geutanyoe khanduri, mak ayah lôn tuan yakin na nyang ba udeueng, na nyang ba eungkôt meulôh, na nyang ba até manok. Singoh geugantoe lé Allah banmandum. Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah. Kebaikan dan keburukan nyang tapeubuet, mandum akan geugantoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Di teungoh 12 lôn tuan peuet dakwah lôn tuan, kureueng 15 minèt 2 jeuem lôn tuan peugah haba. Jinoe lôn tuan jok seudeukah keu aneuk miet nyang tem deungoe dakwah lôn. Empat. Baga. Hai, kerusi lôn ho keunoe. Nyoe kiban tatreun. Oh, rupa jih awak son tu. Nyoe, nyoe, rot. Baga aju. Aneuk agam sidroe. Nyang bajèe putéh nyoe bijéh. Nyan. Kenapa? Rot nyoe grup ni. Bèk. Nyoe Palestina nyoe. Ju. Ha, ya, mak, mak, mak. Agak. Na kaméng itu. Pilih. Pat ka bloe nyan? Na sikrek teuk. Na boh bak idong. Droeneuh pat jak beuet? Droeneuh? Inoe cit. Nyoe bajée i rumoh atau bajée bak rumoh beuet? Bajée i rumoh. Ah, Teungku Fakhrozi. Teungku Fakhrozi. Gurée, rumoh beuet na bajée? Bajée seragam na? Pak Geuchik, bajée seragam saboh. Hai nyoe, hai rumoh beuet Teungku kan, bèk sampai bajée jak mita Teungku Beuci jak bak rumoh beuet. Nyai Teungku sampéng, "Maté, maté!" Bèk neubeureuki sampéng. Bak rumoh beuet beuna bajée khusus. Pak Geuchik, beuh, peugah saboh. Hana apa peugah. Bèk umi ho, bèk mi peugah, Pak Geuchik peugah. Meunyoe na bak ureueng chik gak lom. Nyoe bajée rumoh. Ka bajée jak beuet? Kon. Jak beuet hana pakai nyoe. Peugah hana jak beuet bajée nyoe? Ya, kena. Peugah na. Kah laju kita kada. Kah soe nan? Rafa Aulia. Apa? Rafa Aulia. Rafa Aulia. Nah, droeneuh? Putri Az-Zahra. Iya. Ikah hana malèe ka pakai Palestina? Bèk ilèe, ikah na sayang Palestina? Ilôn hana. Ikah Rafa na sayang Palestina? Sayang. Ilôn hana. Mak na sayang Palestina? Ilôn hana. Abang Ibam Amplang na sayang Palestina? Ilôn hana. Ilôn leubeh sayang keu aneuk muda Tambun. Awak Palestina ka jeulaih meuninggai maté syahid. Aneuk muda nyan? Hana jeulaih cit. Seumayang tan, puta-puta, kadang main syik, meuninggai. Maka ulôn tameudoa keu aneuk muda inoe bèk keu Palestina. Palestina ka jeulaih. Hai mak, awak Palestina meudoa peugah maté awak nyan. Imeudoa beukeunong bom. Awak nyan. Imeudoa, "Ya Allah, bomkan kami. Ya Allah, maté kamoe, ya Allah." Pakon maté syahid, Teungku? Pakon maté syahid? Ibela Masjidil Aqsa. Geutanyoe mak, Masjid Aqsa nyan kiblat tanyoe phon. 6 buleuen umat Muhammad pernah geukiblat keu Masjid Aqsa. Lakèe mak. Nyoe meunyoe lôn cerita sejarah Israel nyan panyang that. Panyang that meunyoe Israel tapeugah. Lakèe mak. Nyoe meunyoe tacerita Israel. Kiban, lôn peugah yuk. Lôn peugah. Ha, duek jih lé. Nyantai noh. Duek. Apa ni? Duek jih. Duek jih, duek jih. Ha, duek jih. Mana duek? Ini mana? Jih nah. Hai. Ayah. Ni kalau kena lôn cerita yuk. Apa ni? Apa ya? Hai. Bang. Nyoe nyang peureulèe taantisipasi Rohingya. Oke, mak. Sejarah Rohingya nyoe karab saban lagèe sejarah Israel. Oke, mak. Uroe nyoe cukup ramé ka trok u Aceh awaknyan. Oke, mak. Meureutoh meuribèe ka na u Aceh. Jak lakèe tanoh u Aceh. Jak lakèe duek di Aceh. Tanyoe tamong neugara gob beuna paspor. Tanyoe tamong neugara gob dari imigrasi. Hanjeuet tamong. U Malaysia, di nyang kalon nyang jak-jak u Malaysia, lakèe meu'ah. Nyang jak u Malaysia rot laôt, meunyoe iteumé Teungku, rata-rata ipoh. Paleng kureueng ipeunjara. Mak, nyoe rahsia lôn peugah. Pakon ureueng woe Malaysia nyang jak ilegal, rata-rata trok keunoe meuawoe, mak, teutap na masalah di Malaysia. Igob hai bi macam-macam tamong neugara asing, mak. Geutanyoe uroe nyoe hati-hati. Israel meunan keujadian jameun. Watèe Perang Dunia phôn Teungku, awak Yahudi ilét buet nyang beunama seorang penguasa watèe nyan Hitler. Hitler cukup ngeri. Asai Yahudi timbak, pakai peugah, "Saya tidak akan menyisakan Yahudi satu pun, karena Yahudi biang masalah." Nyan Hitler, nyan peugah awak kafé, lakèe meu'ah, ipoh saboh-saboh. Karena awak Yahudi nyan hana meuho jak Teungku, ijak keunoe hana iteurimong, ijak keudeh hana iteurimong, trok lah awaknyan bak saboh nanggroe. Nanggroe nyan lah nanggroe Palestina. Nanggroe nyan tandus Teungku. Hana ureueng lom Teungku, hana ramé ureueng. Itok-tok pintoe rumoh Palestina, meunan lah kira-kira contoh. Hai awak Palestina, kamoe dari Eropa, nanggroe kamoe teungoh prang. Kamoe lakèe idin jeuet, kamoe tinggai bak tanoh droe bèk ôk jeuet. Rumoh kamoe ka itôb, rumoh kamoe ka ipeurkosa, ka ipoh, aneuk-aneuk kamoe ipoh mandum. Kamoe nyang tinggai nyoe, kamoe tinggai inoe jeuet, ya. Karena ureueng Islam sayang keu ureueng, ureueng Islam rahmatan lil alamin, ureueng Islam hana beungèh-beungèh, sebab peue kheun lé ureueng Islam Palestina? Tinggai hana peue. Meuteuk tapi watèe habéh prang balek bak sot beuh gèt. Itinggai inan mak meuthôn-thôn, meuthôn-thôn aneuk-aneuk. Ijok tanoh bèk ôk mak, tanoh nyan ipeuluah. Imeukawen aneuk na cucoe, ipeuluah tanoh bèk ôk, ipeuluah tanoh bèk ôk, ipeuluah tanoh bèk ôk. Sampai uroe nyoe mak awaknyan inak kuasai tanoh-tanoh daripada Palestina. Lakèe mak, uroe nyoe awaknyan tujuan, ineuk lét awak Palestina. Awak nyoe hana jiteupeue seujarah, nèk tu awaknyan phôn ijak keunoe nanggroe Palestina, jak lakèe tanoh Palestina. Pakon teungku Palestina teungku hana hai tem minah? Pakon awaknyan hana iplueng lé nanggroe droe? Awaknyan hai tem minah pakon? Merasa awaknyan tanoh nyan tanoh awaknyan, kon tanoh awak Israel. Lakèe mak. Uroe nyoe mak, meunyoe bahasa Gaza, jamé nyang trok u rumoh tanyoe, tanyoe-tanyoe ineuk lét rumoh tanyoe. Nyoe tanyoe tem mat. Saban lagèe ceurita Palestina ngon Israel. Man awaknyan tiga that teungku, yo that awak-awak laén keu ya. Kon keu Israel yo salah bang, keu Amerika yo. Karena di likot nyan na aneuk bajeueng laén lom Amerika. Na PBB laén lom lakèe mak. Awaknyan nyang dongkong. Lakèe mak. Maka yo meunandum ureueng, geutanyoe mengutuk, termasuk yang paling mengutuk rakyat Israel adalah ureueng-ureueng Aceh. Misalnya nanti nyoe neupiké hana simbol, simbol mak, simbol perjuangan, simbol pembebasan, simbol bahwa tanyoe hana galak kepada Israel, tanyoe cinta kepada Palestina. Peugahlah simbol nyan. Meunyoe tajak u Pidie, Pidie mak lakèe mak, ipasang bendera-bendera bak raya, ipasang bendera Israel, yue gila bendera Israel, bahkan sebagai simbol perjuangan, lakèe mak. Akai tanyoe beusayang keu awak Palestina, lakèe mak. Tapi lôn meunoe, meunyoe awak nyang meuninggai, alhamdulillah. Bahkan tamong syurga. Jih yo. Jih. Nyoe-nyoe yo, nah jeulaih nunggu. Meunyoe Umi meuninggai, insya Allah tamong syurga. Teungku Fakhrozi syurga. Nyoe. Oh. Ah, na nyang peugah tamong, alhamdulillah. Mai dong saya yakin. Meunyoe nyoe ka pasti. Keunoe. Meunyoe meuninggai jinoe. Hana tahu bu. Rafa Aulia. Nya. Cut Putri Az-Zahra. Az-Zahra. Glah padum jak sikula? Glah limong. Droeneuh? Glah limong cit. Ye. Droeneuh neujak beuet Iqra padum Quran? Quran Rayeuk. Quran Rayeuk. Na Quran beuet na? Droeneuh? Sama cit. Hah? Quran Rayeuk. Si. Na beuet kitab? Na? Kitab peue? Kitab akhlak. Akhlak. Droeneuh? Akhlak cit. Ye. Sama-sama. Ayah na ijak? Hana. Mak? Na. Patah mak. Si. Oh, nyan mak. Nek Imron. Urusan droe. Ya, ni aneuk murid padum? Bisa. Oh, aneuk. Oh. Ayah. Kam Syam abah. Ikah na ijak ayah? Mana? Mak? Na? Ganteng mak kah? Mangat takalon keunoe. Ayo, bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Malikin nas. Ilahin nas. Min syarril waswasil khannas. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas. Minal jinnati wan. Qul ya ay, kenapa beutôi? Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Ma an. Kenapa? Apa di? Empat sampai 50 ribèe bagi dua. Teng lo urusan ron. Ya, tam syabah. Kena bagi dua. Tunjuk teng ron. Palestina 25. Peugah Israel. Oh, nah, baik jangan pakai tua guna ni. Cut Putri 25, Rafa 25. Beuh, Bicah 25 lé sapo, Jok 25 lé sapo, nak seumangat jak beuet beuh. Nyoe keudroe jajan jok ayah beuh. Selamat. Imat droe. Jeuet imat di abang. Memang harus. Jadi péng bèk imat di inong. Nyang nyemat inong péng, lakoe tinggi-tinggi pada kupi. Lagèe mi keu ureueng na keudroe. Nikah keu meunan, beuh? Péng bèk habéh-habéh jok bak inong na keudroe. Nyoe keudroe kupi hana ngon tu nyoe. Tinggi-tinggi, tinggi-tinggi pada kupi na. Na keudroe. Nyan kan. Hai, ureueng agam, ureueng inong deungoe keunoe. Meunyoe na péng bacut lakoe bak kheun, "Dek, ilôn kuaduek keudè kupi." Tanyong, "Na péng, Ayah?" Meunyoe hana péng, jok 20. Ya kan? Ujian kayak itu. Kah, salah. Oke. Semoga jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Mak, lôn jaroe, Mak. Nyoe paih that itu ujeuen rintik-rintik mustajabah doa, ya. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirina hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya Allahu ya Karim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sallimna wa sallim imanana wa sallim tauhidana wa sallim ma'rifatana wa sallim qulubana wa sallim a'malana wa sallim abna'ana wa sallim amwalana bi barakati maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sahhil umurana wa umura abaina wa umura ummahatina wa umura usratana wa khususan umura hadzal ma'had Raudatul Jannah ma damatis samawati wal ard. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi kamoe aneuk soleh solehah, neubi kamoe bijéh mata, neubi kamoe aneuk nyang taat kepada Allah, nyang taat kepada agama, nyang taat kepada Nabi, nyang taat kepada dua orang tua. Ya Allah, neubi kepada kamoe hidayah di gampông nyang mulia nyoe, neubi keberkahan kepada kamoe, ya Allah. Nyang jak u blang beubeureukat di blang, nyang jak u glé beubeureukat di glé, nyang jak u laôt beubeureukat di laôt, nyang meukat beubeureukat bak laba. Ya Allah, ya Rahman, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.